วันสวิจิตจิมเรียบสู้ลูกครูระยะเปิลบุญอสังไขมือแสงกรรมระบอบประพุทธบารอบไตเจียดได้ประพุทธบำเพ็ญบารมีหรือรอบเตียงเจียดได้ประพุทธสร้างแบบหนึ่งเทียนรุได้ลูกครูรอบต่างอ๋อแบบกับนั่งเหมือนเมนเชียกับอายุนะกับนั่งกับแผ่นใดยังไง จังเนื้อขนมมาแผ่นใดมาแผ่นใดนั่งพระองค์เตอร์สู้เตอร์โรเตอร์ปลายไอ้แต่โฮไฮจังได้ปัญหาการท่าเอาแต่บานมันเหมือนดูหรือก็ลงไปแต่ได้ดิฉันคลานนั่งก็พระองค์ซ้อมบารมีได้โมสรลังทำมาเจียดส้มกรุบลูกครูยมเมียนสำนวนมุ้ยส้มสู้ลูกครูยมแบนสตัมบอกท่าโลกกระทัวปรำใบคือดำใบกำหนดดังหายเอาจัดปรมตัวตัวปัญใต้สเตปัญญาขยมมันรู้เว มันปรมตัวโยกโลกโทบูนแข้งกระทำเมียนวิทยาไว้ดำใบจำร้านเอาสเตปัญญาบานระเวกกำหนดปัญญาบ้านกับออยกับตุกสมอกุลมันเมียนกรรมวิทยาไว้มันเมียนวิธีสหไว้เชียพัดทิคเลเตคือกราบปิกาศักษาเรื่อยๆสดับเรื่อยๆดำใบจิตเจาะในปัญญานั้นการแหลงโดยพระองค์ตรัสท้าโซโซสังเลปเตปัญญัง การสดับโดยละอ้อประเมยบานเลือกปัญญาอย่างนี้วันใดสดับนั่งสดับโดยละอ้อสดับโดยละอ้อเวียนเมียนปียางได้ตีมุ้ยคือสดับโดยกำหนดหาสดับอ่อยยุลไอตีปีสดับจอมโทรบอกว่าอังเตียนวิปรัวเมียนเปย์คล้ายไปยังสดับ ตรึกใดซ้ำไฮพอลชรานเป๊กไอ้เถื่อเยิ้งไปเปล่าในขนมเรื่องไฮพอลนั่งจังบางขยมตุบใบเยิ้งขยมประโยชน์ไฮพอลอะไรอย่างนะจำตายจะจังไอ้บองโอนเยิ้งตุเรียนเสียดาวมันบอกเปรียสมาสัมปุตมันเหม็นชั่วท้าจิกายุดังปิดประกอบรัวแต่ สดับขยมเบาสไลตูเตอร์ยังไงอันนั้นกรอนได้เชียบ่งไอ้กรอนได้เชียบ่เมนเตนนะฮะดูจิกาโฆษณาไอ้ดะชุดคลักคลักปนนอเตเรื่องราวเวียนเอาขนมรงค์ก่อนนะเมนเตนนะโดยถักขยมไปยุลไอ้จังดะเมติกาไปยุลไอ้คลักคลักจังอ่ะเรียบโดยเจี๊ยบสายเป็นจิกรรมบอกด้านหอย เรื่องตึบสดาจันเรื่องไอ้จังให้กระดาษชุนติ่งติ่งติ่งติ่งติ่งมาจังฮะแต่ยังเหมือนนักดังเรื่องต่างออกบ้านตามระยะการสายเป็นจิตกรรมนั่งเตะนั่งไงเรื่องคล้ำคือในขนมโรงเพียบยุ่นอย่างนั้นเรื่องคล้ำในขนมปตรายบิดาเรื่องคล้ำเปิดประกอบคือในขนมเปี๊ยะระบอกแปรสมาสัมปุตไม่เรียนนู่เติบจิตกรรมเปิดประกอบจังยังกลมอ้อยจวบในขนมเปี๊ยะลอจิกเปี๊ยะซ้ำแฮดพอลในน้อมเฉาไป นั่นไงไอจุนกาลยังจวบจับบอลจับมวยนั่งเปี่ยโลกข้างเล็กพองโลกอันนี้พองโลกอันนู้พองอยู่ๆตั้งสมัยพามาเตสนาแล้วยมสดับได้ดังเปี่ยนาเปี่ยปวดเปี่ยนาเปี่ยเนี่ยท้าเปี่ยนาดอกปีสุเพิ่มมันเรื่องเมียนกันเลยยมว่าจับบอลคันนี้อัดผมท้านาเปรียท้านาท้าอัดท้าจังตั้งเธอเอายัง จวบในขนมอ่างเรื่องซ้ำไฮพอลไฮพอลหนึ่งซ้ำไฮพอลเสียงเนี่ยเปี่ยซ้ำไฮพอลรับตัวตัวน้องรับตัวตัวน้องตัวน้องตัวน้องเพราะเนี่ยดูจริงเหมือนพอดปีเรื่องอันนั่งตะมอนั่นไงไอ้ดอกเปี่ยไฮพอลเปิดประกอบเวียนแต่ไฮนั่งเหมือนพอลเวียอัดเมียนเยิ้งในขนมนั่งไอ้นั่นเหมือนไฮพอลเปิดประกอบอุติฮอนเนี่ยสมโนสุธาปัญญาขยมมันระเวก มันตอนเคยปัญญาจะโทรการปีปัจจัยเวลาแต่จีปัญญาขยมหรือก็ขยมเนี่ยบังการปัญญาอันนั้นไอ้เด็กจีปัญญาเวลาแต่เมียนเนี่ยฉลาดเนี่ยมันฉลาดแต่เป็นปัญญาคือปัญญาการล้างปรุไฮระบอบเวียหายเวทเวการะบอบเวียได้ปัญญานุกเชี่ยวสังขารถั่วการปีปัจจัยระบอบเวียนี่นั่นไงจังเราไปได้ปัญญาการล้างเคยจะบ้านเราสุเพียเวทโถ เวอจำบัดเมียนขยมไหมนะตุปรังกึดทาเธอไม่อ้อยปัญญาขยมนั่งไปเลื่อน
miên bà nhà khá nhóm mò bì nà rùa khá nhóm nâng bà ọt miên nè riêng thô nó riêng tật đo là cả lãnh đúng á anh nô bêl để riêng tật đo là cả lãnh ọt khá nhóm hai tật đo khơi là cả lãnh ọt khá luôn hai vì miên xây tàu bà bạc tàu tùa lô cà thua cọ năng tiệt rùa lô cà thua nâng vì chứ là thua bà chạm lô nâng của miên thua xùm mẹp khá nhóm nâng phân nâng anh ấy anh ấy chưa chỉ lẽ cả nạp bị xe nơi cá chô từ đó hai phòng bệnh chẳng bàn nơi khả nông xa xa nè nâng về miền bầy tìm mối hào tha bà rì giá tệ sật thòm bà rì giá tệ sật thòm nó cứ riêng bịa mùi mùi đẹp bột và riêng màu nâng ở chế ba cứ hào tha theoretical understanding cứ dùl nơi trực sợ đây đẹp bổng riêng để dùng ở đây bịa mùi mùi nâng ôi ban cho bà thả tác bỏ ông trong phòng của dốt bà hai anh thả mạch bà rì giạt hay bà rì giạt nâng anh vì chưa bà cháy nấy bà để bạt mèn dương nẹ bà để bạt ấy nẹ sắc xa tầng lái nâng chẳng lòng thả dường riêng hát dường vô tàu bà để bạt tết ban chụp lịch thả bà rì giáp viên năm tàu rô bà đề bạc bà rì giáp trâu á bà rì giáp trâu nâng á tu bà rì giáp trâu nâng á viên bà cháy viên bà cháy này cá bà đấy bạc mình men dương nẹ riêng hay dương nẹ bà đề bạc đây mến này mến chăng này nâng này ưu tiêu hợp được nhạc để đạp thô giả máy bộ tờ ca lắc nhé vì ọt ban tăng chất thạ anh tôi sẽ đạp thô phải không? Mình về khá tôi chú lùa môi bọn ta bọn đã bọ nó bị trâu vô trâu tức lẹ đầy cực nó bê đà vô trâu nó bị cao lắm vì chô tư ở bệnh nhà bạc để bắt phim straight away mà hạ thật direct understanding bạc để bắt nó bạc đệ nóng bạc tệ cứ việc đó nó chùm phút nó sẽ phê về thô nó bạc để giáp của dối bị áp tận nơi này sắp hề về thô còn tại đó bà nhà về cả làm việc direct việc đăng to chung phố sắp hề về thô nó vì anh miên trăng sẽ thế chẳng vẫn bởi nâu ta dương nẹ trăng dương nẹ bà khom về thế vì nâu ta mình dối thô à nạ ta anh đã lắm nâu bê ra bà nhà nó về cả làm việc thu xuôi thu là hơi mà nè dạng kênh chạy sớm mộ tư dạ thơm mang sạp bọn tăng nê rô ta thơm mòn tệ bà nhá nó bị chô tụt đòl mỏng á đòl tha sớp hê vẹt thua tương lai ná đại bị cao chìa thơm mà đá viết lô tụ vinh thơm mà đá bao viên chân ta nè nâng này anh ấy đồn chạy đồ chờ mũi nó bê để rưu nâng về cao lắng đôi côn Nga tăng chùm mọc chẳng á nếu vì mà nó bật tăng tăng tớ xa lạp ở giang ta mơ mà phải dũng nó tới dũng để bà đạt sai bê ấy chẳng tới rốt thế với mình đăng để bà nằm nơi thống đó bê đăng thật đạt sai với tăng chùm mọc thôi mà đa chẳng tớ tớ sụp tức cái đau tớ rồi thăm banh chùm mọc tớ tăng với nâu tớ tăng bà bạ với nâu tớ bà bạ vẫn bình miên là thiệt mỗi tháng à bà đạt sai với thôi mà đa là chắc mình phải đòi ở việc đạt thế này tại vì ọt miên từ chư chất từ phây từ prui từ dung ấy cho môi nâng phải đạt sai nâng tầy ọt tầy vì ọt bảo bạc từ trom cho môi nâng à mà chăng ọt tầy tại ạ chư cho mô ạ tân cho mô ạ chư cả bà là miền miền bất đấy đang thảo ôm đạt sai về chăng rưu cổ phê chư thơ minh như chăng đó vì tôi chỉ chư đòi dung có dung prui ta chư đây vì mình dùng thầm mạch chăng vì ọt mình dùng phụ hả mạch chăng đây tại bà cô khi mình ọt đang phải chư thầm mình đó đang là dùng đó đang thơ ấy niềm đang thơ ấy anh ấy khóc nê chăng chăng bán ca sạc xa ở đằng nâng cứ tha đầm bấy chi ở cá ôi bà nhà nâng viên từ dù toa nâng sập hiệu vẹn đúng không nè bạn để bạn đồng ai phần hỏi ngay nâng dương vì vô xảy nhà bắt bạc để bắt nâng mà phụ uột khá nì thì anh nẹ bạc để bắt, anh nẹ mình bạc để bắt
hay bữa nào ta anh chân tới bị chinh bị lục này mà chịu rồi cái này bị pro mì kia và thua nó cứ đầm bấy tay cầm nọt đăng nơi sực đây bật tên tập bật năng tê cái này tụ bay chìm ran sự tập bật tham buồn nưng bờ lực bị cay với bọn thằng cay với miên phần mềm miên đôi tiểu ruộng cầm nọt thay anh miên cay miên rụp chẳng tê phần là cầm nọt cay nấy đầm bay ấy đầm bay tay chìm ran smart ở đây đang pranya tập bật năng vẫn pranya smart ở đây với cả lát để xa sắc xa bị cay nưng chìm ran cả đang rơi đấy nó cay nó trầm tay chỉ thiệt cả làng ấy với ở từ tập bật năng thế nhé thu lỗi chúc chồng kết thả thu chân đáy tay chồng đâu tập về tắm thật đăng về một toàn đó anh ấy đây là biết nè riêng phía xa chứ ta kỳ riêng du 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 tư bệnh thi du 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 tư ở tư chỉ phần này mùi này chỉ vật bảo kê tư chỉ phần này chỉ vật bảo kê công bạch dây lư dây sập và đăng này mày hãy rút phía xa nó về tư chỉ phần này mùi này chỉ vật đôi chỉ ca chùm ran sở tệ đôi khi đôi chỉ ca sát đạp năng đôi khi đáp và thua sắc xa và thua hay nâng cao là lực đang rơi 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 đứng ở việt tư chỉ phần này mùi này chỉ vượt bao dương chẳng tới đó sẽ tệ năng với chỉ phần này đây chỉ vượt tràn lăng phần này này ca mình đăng năng về tịch tự tịch tự tịch tự phần này này ca đăng năng về chìm tràn lăng chẳng chỉ vượt năng về pô pinh để ca đăng pô pinh để ca là lực mình tích mà đo như tới này chẳng tới tua sở tệ năng về mình men chưa là bọc xe nhỉ việc khai chỉ tua chỉ vượt năng ngày việc khai chỉ dương năng ngày thay chăng cho đâu bây giờ sở tệ về chìm ran lang bành nhà về chìm ran lang tua sở tệ tua sở thia tua bành nhà năng việc khai chỉ hôm nay đo sầm khăn này chỉ vượt năng chăng dương sầm mày mình tịnh mở đại dương lâu của bạn chết lâu của bạn tròn với mua alo của thua cỡ cỡ mà bị ấy rút tô mà nó thì đây thân năng thân nè rồi có ca bật thân nào là bỏ chế tì bật thân nào vì nâu chế chùm này thông này chỉ vượt bỏ dường vì nâu chế chùm này thông vì chứa ra nó không chỉ vượt bỏ dường nó vì cát chứa ra vì cát rơi rơi vì cát chứa ra tự tệ nâng vì áp sâu miên ở cả cả chẳng mang bỏ ông ấy sạc xá hay chùm ran rơi rơi ca là lực đang rơi rơi là hốt đó bành nha smart ở đây vì cát lăng chùm này chẳng nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi chụp khnê của chụp xa bỏ rớt rồi lực khnê rươi rươi bị rương nắng chẳng thiết là ố thiết xa át việc ca chi chùm này chẳng nó không chỉ vật bao giờ đó là việc ca chi chùm này chẳng nó không chỉ vật bao giờ xua thả chăm bạch phần này đó thì tu bây trong tục mình ao sự thiệt cao mình ao sự tệ cao mình ao bảy nhà cao có tụt bạn bè này được không nè dương hoàng ngay dương miên ở rầm thá và bạn tụt ạ của sở nhé hiện chớn nó bây để dương vô khla khla dương đã trong ao ạ của sở cao đây hai miên ở rầm thá và bạn tụt này chất khăn năng thảm mà bị ấy vía chia chùm này chớn nơi không chỉ vượt bỏ dương cắt nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi bởi vì bị sạch đồng về với khẳng chẳng vì miên cầm lăng cục cron đầm bày cả nấu pê đai về chuốc à ha rồi bỏ về nấu pê đai về chuốc à rầm rồi bỏ về thế đấy khi thô cá pi hai về xong hai pa lẽ ế khi nhom mình chọn khăn ấy mình chọn là mấy bữa tua khăn xong như vậy thế đấy khi nhom mình chọn on chất đây mình chọn là mấy bữa on chất năng về chất năng về on tà chẳng thế nhé với chân màu với nhức nhức với nhôi nhôi xong tịnh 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 màu lòng thoát tụ bây dương mình chóng có vẻ trâu ta cao đẻ hết đâu chóng ôi ta sẽ tệ cao mà đấy mẹ ở đó mới thả chóng ôi ta sẽ tệ và nhà cao đầm bây cũng nọt đăng dập hiệu vậy thôi nè nâng này chóng ai bây dương dây bị cu và đào mình dương đôi nẹ mơ và đào chứng nè tu ạ có sò bò dương đôi và cô khiu tu ạ có sò có lâu nó 8 sập cái hạt nâng phây xàm tập chân nam ai
ไอ้ประกวดนั่ง500ดองไงไอ้ดอประกอลกระห้องตำแหน่งไอ้สติปัญญานี่กะโล20ไอ้สวัสดิ์ชิวไอ้ตึมประกวดบาน3ดองปานสลบโลดไอ้ตามจัดนะยังจ้องไอ้แต่ประกอลกระห้องชื่อนี่สมัยมื้อชื่อนี่ไหมนี่ไหมอย่างนี้ยังดำใบเอาเวลากันโลเวตรเอาแค่เวตรเราผมป้อนเด็กกาไอ้เด็กกาสดับเด็กกาสักซาเด็กกาสังเกตเป็นนัดเรื่อยๆนั่งยังห้อยเอากันโลไปบ้าไปหาคะแนนได้นั่งอยู่อยู่ด้วยกันโลเวลาไปได้เต้าใส่ดมทมเต้าหน่านุยังเล่นส่งจำเวียปะทอยอาฮาเวียนะอาก็โลอาปะกูเขียวนะกูอาก็สั่งนั่งปะทอยอาฮาเวียมันสั่งไอเวียบกฮัตเต้มันสั่งไอเวียลางไวเต้นั่งเอาเด็กเดย์จะเชิญเต้าให้ปะทอยอาหาเวทีตัวเด็กการสังรวมไอเจด้าเนี่ยไอดอกคางนี่เด็กการสักซาเด็กการสังเกตเป็นนิดเด็กการแซบกบมันเลือดเต้าในเย่เต้าขณีปีเรื่องจำร้านสเตย์ไอจังจังตั้งเอาอาหาหนังวักหัดเวรอไงอยู่อยู่อยู่เวลาก็โลทมได้แต่ดมทมทมเด้อนั่นไงให้มันยังมันซื้อดอลมาหอบอาหาดอลประกอบเขียวนุจังเวทเละก็โลนะประตูจะเอาถอดคลาสก็เลยเซอร์เมียนใส่ดมคานประกวดติดจังคางนี่คลังนะดาวเปลก็โลกรุบกรอนเวิร์กฮัตกรุบกรอนตัวใบยืนมันประคอมออยชเนะก็ชเนะได้นั่นไงจังไปเถอะมือมันซ้อมจังนะเหม็นก่อนได้ยังจังไงจังนะมันตรมแต่จังไงตรมแต่จังบานุบักปรังไงก็ปุ่นนักขมิ้นในยอจ่าเลยสังวาดลูกครูมนุษย์ยังตัวใบเรียนดอลกับมรดนะก็เนื้อเมียนหนึ่งดังทาเมียนเพียบหลงงคล้ายขนมครูนได้โดยเช่นขยมจ้องสู่ท้าประพุทธจิมกร้อยประอองตราดังตาเมียนเอาไว้คละกันไลนาคละได้จิเพียบหลงงระบอบประอองหลงงได้ยังในเย่ปะไฮจิยังกึดปีสกิลขยมสมมันในเย่ดอลเปรสมาสัมปุเตขยมในเย่ตรำแต่เปรอรหอนธรรมดามันมีนเพียบโมหะอวิชีเตหายโมหะอวิชีได้ยื่นในเย่ขนมในท้อคือโมหะอวิชีได้บังนึกสกรรมเพียบหรือกบังนึกปัญญาได้มันอ้อยเคยนึกให้ได้นอนไม่กัดตุกเพียบหลงงงได้เปล่านึกนองท้อคือเพียบหลงงงได้นอนไม่สัตว์โลกกัดตุกจังบ่าวมนุษย์นั้นแรงเมียนสิกได้ตุกให้เกี่ยมันหาทันหลงงงตีเด้ไอ้ตัวมาวิ่งเนี่ยเจสกิลปัญญากระดอยเนี่ยเจสกิลปัญญากระดอยมีนจุ่มเนียงปนากระดอยบานเอาแต่การตุกก็มันหาทันเนี่ยเจ็บเปิดประกอบในขนมอะไรอยู่ในในได้ก็น่าจะงงใช่ไหมผู้ไอ้โรตันนอสไรจัดอัดบานนั่นจังบ่บกกลเหมือนเนี่ยโรตันนอสไรจัดแล้วหดดอยจัดแรงเจ็บการตุกไอ้ยังหาทันงงไหมมีนแต่มนุษย์เนี่ยเจ็บการตุกให้โรตันนอสไรจัดนั่งอ่อยเจ็บปีตุกอัดก้าวอันนั้นนกน้อยอะไรอยู่ในนี้ฮาตุลงงยังฮาตุลงงมียังติดถ้าเจมาปอนสกิลก็ได้ปั้นอ่ะเบย์จัดนั่งนั่งแต่เมียนแป๊บก็นกตุลงงเลยแต่อเจสกิลครบมาปอนเนี่ยแต่ดอกสไลจัดบ้านจัดนั่งเหมือนทะเลจอกขนมอำเภอบาปเต้จัดนั่งขมิ้นแอกก็ซาลเต้ยังเหมือนไหนฮาตุลงงเต้แต่ยังไอ้ยัยบ้านถ้าสกิลนี่โลกอเจปนังบ้านไว้คอมพิวเตอร์โลกอัจฉริยะยังบานแต่มันไปปราบปีโมหะอวิชชาบานเลย
rùa lộc ai rùa ban đôi mặt chè computer lộc ai mình cao tốc ban mặt chè vây chạy tù sạp lộc ai mình miên dịch đây tốc ban đôi mình chạm mặt chè bao giờ họ lộc ai rùa nơi đôi mình miên dịch đây tốc ban đôi mình miên ông pơ ba ban đôi mình chạm mặt chè bằng cao bạ ra mà nổ thế vấn đề mình ai nị dây tha nẹt đài đọc luôn anh chênh phí sẽ đầy tục bán mình miên ạ của sao tha miên thiệt lồng ngôn nọc nồng năng dừng dạt bàn chẳng này chẳng á rư tha mà nô chê skill chùm niên mà mơn skill cả đói bánh là chất nên nâu ta cao tục chất nên nâu ta khoal khoai chất nên nâu ta tìm phó tơ rô ta hiệp xoan tệ phí nông chất năng bất vào con ọt khơi nâu không ở đây vì này nế hà thật bộ cổ phiền mẹn hào mình hào này chết tiết á hào tập bộ cổ bê lắm không á đôi giờ bị sập bạc còn này dây bị sập bạc sập bạc nâng bởi dân cứ tới cứ skill cứ chùm này chùm này như này bọn tha chùm này vị trí việc bọn này chùm này chùm này xem xây nữa bao việc cao chùm bộ cổ bê viên nâng khai chưa rõ bó đai xâm lắp bó cô nô vĩnh à lấy cho mơ chùm nè ấy mình dễ chùm phu nè ọt chế nè bóng bịa nâng bóng thà chùm nè chùm niên nà đai việc cao chùm phu bó cô lp viên nâng ai khai chưa à vút xâm lắp bó cô nô vĩnh bước tại chế nâng ảnh có bần tay ba chùm nè nè skill nè chùm niên nè việc cao chùm phu bần địch cao chùm phu sạp bó viên nâng khai chìa ốp bà có đo lọ ô ô cha khổng cả sang và giao xâm rạp khuôn lô phong xâm rạp nịa đà tầy phong đây nhé nhưng chè màn cái đó ôi ta nâu miên chất biên biên này tay mình bạch chè skill group tầng ơ có bần tay chịu bần địch mình này hà thật là ngôn cao đây vui chất bê lên miên bạp chất bê lên chè ca tục chất miên tầy ca ôi ở phây đo nịa đà tầy là hốt đó là ổ chỉ vượt luôn ánh có mình thuốc ở nhà đợt tới cả tục đấy mà nước bạp nâng mình ai hào thật là ngôn gà tế rồi mà nước ổ thiết à cọ nó không chẳng thế nhé ổn miên thiết à vị trí đề ổn miên thiết mô hạ tế cái nhé còn tế à ra hát tầm mẹ xâm rạp rè hòn tư tớ nâng có cùng chặt ổ thiết à vị trí đề nâng này cả lại nâng tôi là dân riêng tích tiệt và nếu bằng JP chìm niên chỉ skill chỉ sắp bại xem xén kết thúc ra hòn lốc mình che group thể xong bay tại nông nông bạ rìa nắng lốc có mình che ở đài chẳng bán nông ca đây sầm rạch mẹ phò nắng miền bắc chỉ về cả nhà bị thay mình smart khné và sân bờ lốc nè che bạ rìa lốc miền bắc chỉ về cả nhà bị thay nắng group bạn tái bà mình chế bạ rì giá tế bà chế bê cả nạ vì thay bỏ lốt miên tài vì chà nà kể là vì chà nà mẹ vì chà nà phó hãy nâng được biển lốt mình ban vì chà nà khơi thật kể lại chú mua ấy lê hào ấy kể lại chú mua ấy một toàn lê lọt bà chà nà nâng tế màu bì ấy màu bì ọt chế chú mua rô bó kể lại nâng anh nâng dừng ai nì dây bàn tha mình chế chú mua rô bó kể lại nâng tay mình ai nì dây tha lồ ngôn bà này lồng ngung chỉ mô hạ thiết cứ chỉ thiết lồng ngung để nom ở cả bạp tại bởi của tây lô với ọ bạp với ọ hạ thiết lồng ngung mùi năng ấy năng ấy chẳng ấy khi ao dùm lại bình năng hay khoạc hạt ấy mình toàn rô mấy xu màu mòn tiệt bà ព្រះសុវណ្ណជម្រាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយបាទជម្រាបសួរខ្ញុំមានមន្ទិលមួយពុទ្ធបរិស័ទដឹងហើយថាព្រះពុទ្ធបរិញ្ញាណហើយហើយអ្វីបានជាប្រសងនឹងលោកអាចារ្យនៅតែដឹកនាំឲ្យរៀបចង្ហាន់ថ្វាយព្រះអង្គទៀតដោយសេចក្តីអនុគ្រោះអឺវាជាមិនមែនជាច្បាប់បញ្ញត្តិថាត្រូវតែធ្វើឬក៏ត្រូវតែមិនធ្វើអីទេអានឹងវាទៅលើការគិត
ឯធ្វើអាចខុសហើយនឹងអាចកើតកុសលអញ្ចឹងណាធ្វើអាចខុសហើយក៏អាចកើតកុសលដែរកន្លែងហ្នឹងយើងរួមតាំងពីផ្កាភ្ញីអីដែលយើងដាក់ម្លេះពពុតអត់មានទទួលទេពពុតអត់មាននៅកន្លែងណាចាំទទួលទេសូម្បីតែយើងថ្វាយបង្គំពោតពោតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងពពុតអត់មាននៅទទួលការថ្វាយបង្គំរបស់យើងទេឬក៏យើងធ្វើពពុតរូបហើយនាំគ្នាធ្វើពុទ្ធិពិសាចអីអីដើម្បីទុកថ្វាយបង្គំហ្នឹងក៏ពពុតអត់មាននៅនឹងដែរអត់ទេអត់ទេដុំថ្មនៅតែដុំថ្មអញ្ចឹងពីឈើនៅតែឈើអញ្ចឹងគំនូនៅតែគំនូអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងត្រូវឆ្លុះបញ្ចាំងពីផ្លូវចិត្តរបស់យើងថាពេលដែលយើងដាក់ផ្កាទៅនឹងតើយើងគិតដល់អីអញ្ចឹងពេលដែលយើងថ្វាយបង្គំទៅនឹងតើយើងជ្រះថ្លាដល់អីតើចិត្តនឹងជាកុសលអត់ព្រមមើលអានេះកុំមើលផ្កាមើលអានេះថាតើចិត្តនឹងវាកើតពីការដឹងគុណអត់កើតពីការជ្រះថ្លាអត់បើវាកើតជាកុសលមានអីអានឹងវាជាពុទ្ធបូជាឬក៏ថាពុទ្ធានុសតិឬក៏នៅក្នុងអរម្មកម្មដ្ឋានទាំង40មានអនុសតិ10អនុសតិ10ហ្នឹងមានក្នុង10ហ្នឹងមានពុទ្ធានុសតិណាពុទ្ធានុសតិគឺការរលឹករឿយរឿយនៅគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាមានពាក្យថាអរហង្គជាដើមនឹកគុណព្រះអង្គហ្មងប៉ុន្តែថាតួគុណទាំងអស់នោះក៏វាបាននឹកពៀនអស់ដែរជាមួយនឹងព្រះបរមគ្រូនឹងធាតបរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គនឹងក៏បាននឹកពៀនអស់ដែរអត់មាននៅទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាជាអារម្មណ៍នាំឲ្យយើងគិតទៅដល់ឲ្យជ្រះថ្លាតើវាជាកុសលឬអត់អាចពីព្រោះពុទ្ធានុសតិធម្មានុសតិសង្ខានុសតិហ្នឹងអាចឲ្យបុគ្គលអ្នកដែលចម្រើនរឿយរឿយហ្នឹងអាចញ៉ាំងចិត្តឲ្យចូលដល់ឧបចារសមាធិបានដោយមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍ប៉ុន្តែព្រះអង្គនៅថាអត់ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលនឹករលឹកហ្នឹងយើងគិតថាហាក់ដូចជាព្រះអង្គគង់នៅអញ្ចឹងមានព្រះអង្គជាអារម្មណ៍ដូចពាក្យដែលព្រះអង្គត្រាស់ជាមួយអនន្តថាអំណះអស់ពីតថាគតទៅធម៌វិន័យនឹងហើយជាគ្រូរបស់អ្នកនេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងគោរពធម៌មួយពាក្យមួយពាក្យឬក៏មួយគាថាមួយគាថាមួយសិក្ខាបទមួយសិក្ខាបទហាក់ដូចជាព្រះអង្គគង់នៅអញ្ចឹងមែនព្រះអង្គមែនទេណាគាត់ថាហាក់ដូចជាអញ្ចឹងគេថ្វាយអីចំពោះព្រះបរមគ្រូនឹងបើគ្រាន់តែគិតថាហាក់ដូចជាព្រះអង្គគង់នៅហ្នឹងហើយឬក៏ប្រាប់ខ្លួនថាប្រសិនបើព្រះអង្គគង់នៅអញនឹងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គយ៉ាងហ្នឹងនឹងបានថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាអញ្ចឹងដោយអត់មានទៀមទាអីទេប៉ុន្តែប្រសិនបើថ្វាយបង្គំក្តីដាក់ផ្កាក្តីដាក់ចង្ហាន់ក្តីឬក៏បូជាសម្ពុទ្ធជីវរក្តីចំពោះពពុទ្ធដើម្បីរឿងផ្សេងដើម្បីសេរីសួស្តីដើម្បីបានស្អីពីពពុទ្ធមកវិញអានោះជាការខុសមិនត្រឹមតែខុសធម្មតានេះការអកុសលទៀតប៉ុន្តែប្រសិនបើក្រោយពីការសិក្សាយល់យើងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តច្រើនសិក្សារៀនធូរទៅវាបាន recover មកវិញចិត្តនឹងវាមានដំណោះស្រាយឬថ្លាច្បាស់ជាងមុនចឹងទៅស្រាប់តែនឹកឃើញអូគិតទៅពធនេះអស្ចារ្យណាស់ហើយបើពធនឹងអស្ចារ្យពីណាអស្ចារ្យទៀតថាអ្នករស់ធូរនឹងឃើញពិតជាអស្ចារ្យណាស់គឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថ្វាយបង្គំដាក់ផ្កានឹករលឹកដល់គុណព្រះអង្គដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាកើតបុណ្យទៀតដោយពុទ្ធានុសតិបង្កើននូវពុទ្ធគុណគឺការដឹងគុណព្រះអង្គនៅក្នុងចិត្តឃើញទេអញ្ចឹងវាត្រូវឆ្លោះទៅមើលក្នុងចិត្តអត់អាចយករបស់ខាងក្រៅនឹងយកមកវាស់ទៅមើលទៅដល់ផ្លូវចិត្តនឹងតែម្ដងតែចាត់ទុកថាជាពុទ្ធបូជាជាមហាកុសលកើតឡើងវាទាល់តែចិត្តនឹងជ្រះថ្លាចំពោះគុណរបស់ព្រះអង្គប៉ុន្តែបើដាក់ទាំងអស់ស្អីក៏ដោយតែដាក់ទៅទូសមាសទូសពេជ្រទូសស្អីក៏ដោយធ្វើកោតមាសព្រះអង្គមាសស្អីក៏ដោយបើធ្វើដើម្បីស្អីផ្សេងមិនមែនព្រោះតែការជ្រះថ្លាទេវាមិនមែនត្រឹមតែមិនកើតបុណ្យទេវាកើតបាបទៅទៀតពីព្រោះក៏ចង់បានតែជាទូលោភៈនោះឃើញទេតែបើជាការដឹងគុណគឺជាមហាកុសលមានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងបានទទួលរួចហើយ
ประโยชน์นะได้ปองก่อสร้างบารมีเมาบ้านสำแดงล้างโนโทนุหายยังกับบ้านสนับบ้านศึกษาบ้านเรียนสูตรบ้านย่อมมาอ่านวัดเพื่อเอาชีวิตภาษาปวงปูหายยังนึกประพบดาวอันนี้ก็หาพักตึกนึกประพบอะพักตึกนึกประพบถ้าเต้าตึกได้บ้านพอดอเลยอันแต่เชี่ยนั่งนั่นน่าเนี่ยจีตะบงคือประสามาสามปุตจังอะไอ้ก็ยังนึกจังเต๋อส่วนแต่นึกนึกจังบ้านไอ้ทิศถ้าบ้านรุ่ยห้อยบ้านตึกรุ่ยห้อยบ้านพักรุ่ยห้อยจังบ้านนึกนึกคนในวรตะเนตรัยกลายมวยเตี้ยเนาะเปรียพุทธโดยเชียปรีให้มาเปลี่ยนพนมให้มาเปลี่ยนហើយព្រះធោដូចជាឱសថដែលដុះនៅនឹងភ្នំហេមពាហ្នឹងហើយដល់តែប្រសងនេះឬក៏យើងអ្នកបដិបត្តិព្រះធោនេះប្រៀបដូចជាអ្នកដើរប្រទេសនៅឆ្នាំស័ក្តិសិទ្ធិដែលដុះនៅហ្នឹងហើយបាននៅឆ្នាំហ្នឹងមកហើយដល់យើងបានឆ្នាំហ្នឹងហើយយើងរកអីទៀតអត់រកអីទៀតទេក៏យើងនឹកប្រភពថាកន្លែងណាដែលដុះឆ្នាំហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងអមួយទៀតព្រះពុទ្ធដូចជានាយចៅទូកចម្លងព្រះធោដូចជាទូកហើយព្រះសង្ឃឬក៏អ្នកបដិបត្តិធម៌នេះដូចជាអ្នកបានឆ្លងទូកទៅដល់ត្រើយអញ្ចឹងយើងពឹងទូកពឹងអ្នកចៅទូកនឹងពឹងបាននៅបានហើយនឹងបានឆ្លងហើយនឹងបានអាស្រ័យហើយនឹងអញ្ចឹងកិច្ចដែលគួរធ្វើស្អីគេអរគុណអ្នកចៅទូកអញ្ចឹងមិនសុំអីថែមពីអ្នកចៅទូកទេអញ្ចឹងបើយើងសុំអីថែមពីអ្នកចៅទូកមានន័យថាយើងអត់តន់បានជីកយើងអត់តន់បានឆ្លងអញ្ចឹងបានខ្ញុំចេះនិយាយយូរហើយថាដែលទៅថ្វាយអង្គមសុំព្រះអង្គនឹងមានន័យថាមិនតន់បានអីពីព្រះអង្គទេអត់តន់បានស្ដាប់ធម៌ទេអត់តន់បានយល់ធម៌ទេអត់តន់បានបដិបត្តិធម៌ទេប្រៀបដូចជាអ្នកដែលត្រូវឆ្លងទៅមកខាងទៀតវាអត់តន់បានឆ្លងអញ្ចឹងអញ្ចឹងត្រូវសុំអីអមួយទៀតព្រះពុទ្ធប្រៀបដូចជាអ្នកបង្ហាញរណ្ដៅទ្រពព្រះធម៌ដូចជាកំណប់ទ្រពដែលកប់នៅក្នុងដីព្រះសង្ឃឬក៏អ្នកបដិបត្តិធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងអ្នកសិក្សាបដិបត្តិហ្នឹងប្រៀបដូចជាអ្នកបានទទួលកំណប់ទ្រពហ្នឹងអញ្ចឹងឃើញទេបានទទួលកំណប់ទ្រពហ្នឹងអញ្ចឹងចុះបើកំណប់ទ្រពហ្នឹងបានហើយយើងចង់សុំអីទៀតបានហើយនឹងកំណប់ទ្រពមហាសាលនឹងយើងបានហើយនឹងយើងសុំអីទៀតថាអត់ទេមានតែអរគុណអរគុណណាស់លោកបងអរគុណណាស់លោកពូបានបង្ហាញកំណប់ទ្រពនេះដល់ខ្ញុំអត់មានសុំអីទៀតទេឃើញទេពីព្រះពុទ្ធគឺជាកំណប់ទ្រពនឹងហើយហើយចុះបើយើងចេះតែសុំមានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងមិនតន់បានទៅវត្តរហងៃនឹងយើងអត់តន់បានបានចេះតែសុំទៀតនឹងហើយព្រះអង្គអោយអោយការសម្ដែងពធរបស់ព្រះអង្គអស់45ព្រះវស្សានឹងប្រៀបដូចជាអ្នកបង្ហាញកំណត់ដៅកំណត់ទ្រពឲ្យយើងជីកឲ្យយើងយកប្រាប់អស់ហើយតាទៅសុំអីទៀតព្រោះព្រះអង្គមានតែប៉ុណ្ណឹងអោយហើយប្រាប់ថានៅតណាទៀតប្រាប់ថានៅតណាទៀតជីកទៅជីកយកទៅអត់កណាញ់អីទេប៉ុន្តែទោះយើងជីកខ្លះយើងជីកអត់បានយើងវាអត់ឃើញតម្លៃអាកំណត់ហ្នឹងព្រោះយើងជីកអត់បានឬក៏ថាមិនបានជីកអញ្ចឹងយើងចង់សុំអីស្រាប់ហ្មងទេឃើញទេប៉ុន្តែបើសម្រាប់បុគ្គលអ្នកបានជីកតាមការណែនាំរបស់អ្នកបង្ហាញនឹងហើយហើយបាននៅកំណប់ទ្រពមហាសាលនឹងហើយសួរថាសុំអីទៀតសុំទៀតវាមិនកើតទេអ្នកដែលគេជ្រះថ្លានឹងគុណពុទ្ធវធោប្រសងពិតប្រកបគ្មានពីណាចង់បានអីទេគ្មានពីណាសុំសុខស្អីទេគ្មានទេគេមានតែអរគុណព្រះអង្គហើយបើអត់បានព្រះអង្គទេខ្ញុំអត់យល់អីសោះមានតែប៉ុណ្្នឹងគេថ្វាយអង្គមតែប៉ុណ្្នឹងតាព្រោះព្រះអង្គមាននៅឯណាទៀតអត់មាននៅណោះមូលហេតុនឹងហើយដែលបែកទៅជានិកាយផ្សេងផ្សេងខ្ញុំនិយាយបែកទៅចុះនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាតែមួយមាននិកាយខ្លះទៅជឿពោធិសត្វទៅជាបង្កើតជំនឿមួយថាពុទ្ធបរិណិព្វានហើយជួយស្អីយើងបានទេយើងត្រូវជឿទៅលើពោធិសត្វពីព្រោះពោធិសត្វនៅរស់អាចជួយយើងបានឃើញទេគឺវាទៅឆ្វេងអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយកំណប់ទ្រពនឹងពុទ្ធមានយោបរិណិព្វានទៅជាមួយណា
ទុកទាំងដុលឲ្យយើងរូបមន្តក៏នៅអារបស់ក៏នៅយើងអត់យកហើយយើងទៅយកអ្នកកំពុងទៅរកម្ដៅកំណប់ទ្របដែរមិនតាន់ឃើញហ្នឹងពពុរិស័តស្មើនឹងអ្នករស់រំដល់ទ្របមិនតាន់ឃើញកំពុងទៅរកដែរអញ្ចឹងពពុរិស័តស្មើនឹងអ្នកកំពុងតែដើរររំដៅកំណប់ទ្របមិនតាន់ឃើញដែរកំពុងទៅរកទេតែព្រះពុទ្ធគឺជាអ្នករស់ឃើញហើយហើយបានផ្ទេឲ្យយើងទៀតអញ្ចឹងតើគិតយ៉ាងណាតិចមើលមួយណាដែលយើងគួរយកមួយកំពុងតរទេរត់អត់ឃើញទេពោធិសត្វពាក្យថាពោធិសត្វរត់អត់ឃើញទេបើឃើញត្រាស់ដឹងបាត់ហើយតែរត់អត់ឃើញទេពោធិសត្វរត់ធរអត់ឃើញទេអញ្ញាតែប្រពុតគឺជាអ្នករត់ធរឃើញហើយបានប្រើប្រាស់នៅធរនឹងដោយប្រតិព្រះអង្គផ្ទាល់ហើយបានរួចផុតទុកហើយហើយបកុលទុកឲ្យយើងអត់មានយកទៅតាមទេញ៉េបើវាបានតែអ្នកយល់ដែរណាតែមិនយល់ទៅពឹងពោធិសត្វឲ្យជួយទៅដាក់ឋានសួគ៌ណានៃទៀតលើញ៉េអញ្ចឹងតែនៅសុំមានន័យថាអត់តាន់បានទេហ្នឹងហើយដូចយើងបានទទួលគុណពីឪពុកម្ដាយយើងអញ្ចឹងព្រោះកាលណាយើងបានទទួលនូវភាពកក់ក្ដៅហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាគ្រប់គ្រាន់តទៅទៀតយើងមានតែផ្ដល់ឲ្យគាត់វិញអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរឆាយសនិតអរគុណណាស់លោកគ្រូដែលបានលះបង់ពេលវេលាផ្ទាល់ខ្លួនសម្រាប់ការអប់រំព្រះធម៌ពិតមួយនេះបើទោះជាមានគេស្ដីថាក៏លោកគ្រូមិនបានបោះបង់កិច្ចដ៏សំខាន់មួយនេះបាទសាធុអរគុណសម្រាប់ការយល់ឃើញថាកិច្ចការងារមួយហ្នឹងល្អ បន្តទៀតហុតរក្សាស្រឡាញ់អសរសាស្ត្រខ្មែរឈ្មោះអញ្ចឹងហុតរក្សាស្រឡាញ់អសរសាស្ត្រខ្មែរជាឈ្មោះលោកគ្រូតែយើងត្រូវធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីកុំឲ្យចិត្តខឹងសូមលោកគ្រូជួយបកស្រាយផងស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងមកក៏ឃើញថាយើងគ្រប់គ្រងចិត្តអត់បានឃើញទេអញ្ចឹងយើងមិនមែនខ្លាំងទេយើងជួនកាលគិតថាយើងខឹងគេខឹងឯងលោឡានងណាងស្រែកសន្ធាប់លើគេអីគឺតែយើងខ្លាំងតាមពិតយើងអត់ខ្លាំងណាយើងខ្សោយជាងចិត្តយើងហ្នឹងហើយដូចជាហុតរក្សាក៏ពងតារួកលឹះថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាខឹងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចហ្នឹងហើយមានន័យថាយើងមិនមានអំណាចលើចិត្តទេគឺចិត្តមានអំណាចលើយើងហើយតាមពិតហុតរក្សាអត់ចង់ខឹងទេមែនទេសំណួរហ្នឹងគឺសំណួរអត់ចង់ឲ្យចិត្តហ្នឹងឆាប់ខឹងទេចង់ឲ្យចិត្តហ្នឹងវាត្រជាក់ដែរមានរឿងអីហ្នឹងគឺថាមិនចង់ឲ្យវាខឹងត្រឡប់តបតោងអីអញ្ចឹងហើយហ្នឹងស្ដាប់មកខ្ញុំស្ដាប់ឮអញ្ចឹងហ្មងហ៎សេមអស់ហ៎ប៉ុន្តែបើសិនជាហុតរក្សាអាចរស់នៅដោយភាកត្រជាក់មិនសូវខឹងមិនសួរសំណួរហ្នឹងឯងហើយខឹងជាទុកឃើញទេហ្នឹងទៅទួស្គាល់ទេពេលខឹងខ្លាំងគឺជាទុកលំបាកផ្លូវចិត្តហ្នឹងយើងខ្លាចតែភ្លើងនរកភ្លើងអីណាប៉ណ្ណាព្រះអង្គថាភ្លើងស្មើដោយទោសៈលោភៈរាគៈហ្នឹងមិនមានទេទោសគិនីណាតោសក្កិនីអគិអគិនឹងភ្លើងអគិបើតោសក្កិតោសក្កិនឹងគឺភ្លើងតោសក្កនៅក្នុងអតិតតបរិយាយសោតព្រះអង្គសំដែងអំពីរបស់ក្តៅរបស់ក្តៅអតិតតនឹងប្រហែលថាក្តៅដូចព្រះអតិតព្រះអតិតនឹងគឺព្រះក្តៅតែអត់ដឹងថាអតិតប្រហែលថាម៉េច
tết ở tết nữa tết là nay chúng một tết ở khăn nhưng mà hàng chẳng bên là hai a tết tết tê chẳng tới vừa đôi chưa mình sẽ nắm dân đã thập bảy a tết bên bịa thả a tết tạ nâng phải tha cái đầu ngày bảy a tết nâng phải đập bảy cái đầu để đằng bảy a tết phải làm gì bảy a tết phải đập bảy cái đầu ព្រះក្តៅជាងគេគឺព្រះអាទិត្យហ្នឹងមិនមែនព្រះច័ន្ទមិនមែនព្រះអង្គារទេគឺព្រះអាទិត្យគឺព្រះក្តៅឯហ្នឹងហើយខ្ញុំមុននឹងទៅឆ្លើយខ្ញុំរៀបរាប់បន្តិចសិនវាពាក់ព័ន្ធរបស់ក្តៅពោះខឹងហ្នឹងក្តៅចិត្តមែនតិចទេតិចវាមិនខឹងទេព្រះអង្គថាភ្នែកជារបស់ក្តៅភ្នែកយើងនោះជារបស់ក្តៅចក្ខុងអាទិត្យតាំងភ្នែកជារបស់ក្តៅហើយបានសួរទៀតគេអ្នកអាទិត្យតាំងតើវាក្តៅព្រោះអ្វីទោសក្កិនីរោគរាគក្កិនីមោហក្កិនីអាទិតតវសេណៈក្តៅដោយអំណាចរាគៈទោសៈមោហៈនេះក្តៅអញ្ចឹងណាក្តៅដោយសារមានរាគៈទោសៈមោហៈនឹងសោតាំងអាទិតតាំងសោតាអាទិតតាត្រជាជារបស់ក្តៅគេណអាទិតតាក្តៅព្រោះអវ័យរាគៈគិនាតោសក្កិនាអាទិតតវសេណិងក្តៅដោយអំណាចរាគៈតោសៈមោហៈក្តៅដោយអំណាចភ្លើងគឺរាគៈភ្លើងគឺតោសៈភ្លើងគឺមោហៈក្តៅមែនអត់តាមភ្នែកឃើញរបស់ណាជាទីកប់ចិត្តការរាគៈក្តៅក្តៅដែរតែក្តៅដោយរាគៈវិជ្ជាៈអានឹងភ្លើងដែរណាអាចពាក់ជាប់ដោះម្បាននោះឃើញរបស់ណាមិនជាទីគប់ចិត្តកាត់ការខឹងក្រោតក្តៅហ៎ក្តៅឮចឹងដែរឮរបស់ណាជាទីគប់ចិត្តក្តៅតែយើងថាសុបាយចិត្តណាអាសុបាយចិត្តនឹងជាប់ជាពាក់ណាហ្នឹងក្តៅដែរមិនក្តៅដល់រាគៈក្តៅរហូតដល់យើងក៏ជ្រោលចង់បានហ្នឹងនៅមិនស្ងៀមហ្នឹងហឺហើយសំឡេងមិនជាទីពេញចិត្តទៅសំឡេងមិនព្រោះឬក៏សើចចំអកឡកលើជេរបចោអីទៅក្តៅទៀតក្តៅដោយអីក្តៅដោយតោសក្កិនាភ្លើងគឺតោសៈប៉ិនយើងច្រឡំថាមកពីគេជេរខ្ញុំតើទេតោសក្កិនាដោយភ្លើងខាងក្នុងទេអញ្ចឹងម្ចាស់សំណួរពិតជាមិនចង់បានចិត្តខឹងក្រោតនឹងទេមិនចង់ឆាប់ខឹងទេថៃធ្វើម៉េចឲ្យវាឆាប់បាត់ខឹងនោះអញ្ចឹងសួរថាខឹងស្អីគេយើងឬក៏ជាចិត្តខឹងហ្នឹងជាចិត្តខឹងហើយទាំងចិត្តខឹងយើងមិនចង់បានផងវាមកហើយដើម្បីបន្សាបចិត្តខឹងហ្នឹងត្រូវធ្វើម៉េចវាទល់តរៀនពីចិត្តនឹងឯងសរុបមកទល់តរៀនរៀនឲ្យឃើញថាចិត្តនឹងវាកើតឡើងអញ្ចឹងបជាម្បានអញ្ចឹងវាមកពីអីណែបានឃើញថាអូមកពីធัวទាំងឡាយកើតពីបច្ច័យតាពីមុនស្មានដោយសារតាអញខ្លាំងហ្នឹងហើយអ្នកដែលខឹងខ្លាំងនោះគឺអញខ្លាំងអញនឹងវាប្រកែអញនឹងវាមិនចេះអញនឹងវាមិនចោះឬក៏គេថាអញអញខ្លាំងអញប្រកែនឹងក៏វាតូចចិត្តវាអន់ចិត្តវាខឹងឬក៏ខ្លួនឯងនឹងចិត្តតែដាក់តែខ្លួនឯងអន់នឹងគេវាមើងាយនឹងក៏ខឹងក៏អន់ឃើញមកវាមានខ្លួនហ្នឹងឯងចិត្តតែប្រកាន់យករូបយកចិត្តយកចិត្តទៅសឹកនឹងមកធ្វើជាខ្លួនឯងខ្លួនឯងខ្លួនឯងខ្លួនអញខ្លួនអញមានគេមានអញហ្នឹងហើយឈ្មោះថាវង្វេងក្នុងសង្សារវដ្តនោះបានពេលយើងនិយាយចង់ឈ្នះចង់ចាញ់គ្នាចេះថាខ្លួនឯងគ្រាន់បើថាគ្មានគ្រាន់បើអីទេវិញនៅក្នុងសង្សារវត្តហ្នឹងហើយសួរថាស្អីជាសង្សារវត្តដឹង
dân cả nàng dây bị sang xa rồi vọt nó cọt sập màu nán anh đang có về chuyện trắng ấy bàn tay tua sang xa rồi vọt bật bật cát á cứ thua cao được luôn năng anh chất chết được sao có đúc đời cao được luôn năng anh mua thật sang xa rồi vọt đạn mình đây thà việc vơ cao vơ tao là hột trắng chất chết được sao có đúc năng anh tao là ruồi pia nấc bàn mua là ruồi bị vọt đạn nấc pia nó bàn ruồi bị vọt đạn hay xây cho tua vọt đạn chất chết được sắc rôm năng ấy chỉ tu vọt đạn nó biến tự men chỉ vọt đạn ti bẩm phật này vọt đạn nàng hot na dương cọp côn cái lại luôn ấy nó bị hot á thì hot đôi chỉ cái sự sao dương không niêm chỉ ấy đang khana khana phải yết đầm bay khum krong à kết để vô cái chmua nó có vừa hot nó khai về lên ban là o lên ban cái từ tu score lấy tiền nó có vừa hot cái việc cắt đáy á, phơi hot cho bẹ nè kê chim muôn không, mền tha tôi là kê chê kê và áp bản hot đấy nè, à kê từ sao nó có hot đây, hot, trâu riệp ấy da bọt giang mạch đầm bay để xa kê từ vô kê chim muôn không, thôi thôi đôi kê đôi anh khai bị bắt bong kê từ vô anh trên trong như bị giặt sọc khổ đầm bay ấy đầm bay có mọi việc bắt à kê chứ mà kê tự vô nó to từ vinh vậy chẳng từ hot nó là xa đó đại dương khơi thật hot nó khơi là luôn ai bàn mình đó nè ngay mình sẽ tê cái nông lộng đấy à bàn ấy cứ hot đó ngay cứ bàn là hot nè áo bàn ấy mình hot bàn lán hot hưởng lán thầu trả sáng thầu sơ vệ thầu bằng bôn ban này tiệt ban và bôn hot đấy hot hương và bôn không cho ban côn hot hương côn ban tè muối hot tè muối ban tè phí hot tè phí này tích thác nhầm dây chân tư mạnh dây chân trong cái kiểu rô xì mền thầm mền tê rô tấu bộ chỉ vứt chỉ mục là bua thầu tờ rô chẳng ai phân à để dây thôi nó có mọi dương quay những hướng bán đúng không ạ quay dương bán thì dương chua nên dương cặp chạy cái này đúng không rồi là bỏ máu đầm bay ta rùa ta đầm bay ta đọc xe ai bán nhà hai có mọi việc bà bê ta vẫn đang ta vẫn là dương plịch máu dương bán ta cái từ chua môi à ba năng thơ là hô đó là bố dù môi nâng ba nó sọc cập hiệp qua lên cất đấy mình nè khá sọc cập hiệp qua lên cất đấy thôi cá giúp ngay ôi ta rương ban lôi chờ nó té lăng pi bay á phần nọt ban đây chứ đó sau có phim tất định pê đó chẳng mình bị cái mũi cái thà ca để dừng có dừng khom rô lôi chỉ còn thuộc cả người còi mò bật nào ở bàn mô tô bàn mô tô bật nào bàn lan nào bàn làn ấy ở bàn tầm nợp bàn làn tầm nợp ấy sắp tới cái ao chỉ còn vậy cái ao đào vậy mà chỉ chấm thời tầm nôm phải em chưa chỉ làn với đặt ca cái ao chỉ còn cái ao đào vậy như vậy đó thấy nhé tè chẳng đây thôi vì là bắt nà này trong khỏi ban đến tới đây khởi pet chẳng đó click thay sang số cấp hiệp của mình này. Rồi Steve Jobs á, có thà có an sự phơi tràn vận tài có click an sự phơi mỗi cứ sự phơi số cấp hiệp click bây giờ riêng số cấp hiệp. Này ngay số cấp hiệp chỉ liệt bớt xa lâu vơi mà sủng nô với thà thơ mấy cái mọi khăng. Vì tôi là sắc xa chặt nó lại khơi thà chặt khăng nó chỉ chặt về mền dương. Này ngay hay bờ nâu ta nếu ta chặt nâng chỉ dương chặt nâng chỉ anh biết thâu ta khắc không chắc nâng tục bẻ khăng trên bị anh mệnh bán rồi tu và can thay anh nâng ấy để chỉ bà chai ở khăng nâng bà chai ở on chặt nâng chắc mà sắc xa thô ẩm bí anh đi chăng tục khăng anh ta sắc xa bị bò ra mắt đầm bay bà bài thiệt thô nâng ở tâu mùi mùi khơi chỉ thiệt khơi lưu chỉ thiệt lưu xê về mền dương tòa sẽ tệ nâng về reflect lươn chẳng bàn chặt khăng nâng về sâu rốt màu mục dương cho bà dân nó tập can thì anh khởi anh lừ
anh thông khẩn, anh đăng ruột chết, anh đăng cái đau địch chết, anh đăng rương rau từng ốc sất tại anh. Chẳng bao vì vô thô từng ốc chị anh đòi ổ ba tiền hỏi, sẽ cái đấy tục về trâu tầm miền. Vì bỏ lỡ ông thầm mấy tam chật khăn trong style sư vương tỏ hai chào. Đây này. Đức tục đập bì con nâng, tăng bì chia tỉ tục chỉ riêng tục mà rả nạ tục tư là hô tư trong khỏi nâng. Sự đây tục sọc rút bài giang từng ốc, sở rộp trong khói bà ông thà. Sẵn khách tê nà bánh chọc bà tiên nà khăn thiết tục khả. Sự đây tục nà nà từng ốc sở rộp máu cứ mau tập bì sự đây bạc cánh nâng. Tù bạc cánh nâng á. Nà ô bà tiên nà khăn nâng rù bô bà tiên nà khăn. Bạc cánh rù nâng thà chỉ khuôn dương, rù bỏ dương. Về tình ưu ba tiên là khăn bật canh được ca soi ở rộm sọc tục rồi có thòm ở đá nó thay chỉ dương nè soi sọc soi tục thay chỉ khuôn dương chỉ là bỏ dương nên, tua bật canh nâng ấy chỉ mua là hẹn để tục sọc rụp rương được ngon chẳng bàn hẹn ấy bàn bàn prehariya tăng lái lộ ọt miên pi về đi ọt miên cùng đông cung cuôn ấy tụ bay miền kỳ lạc nó so khlác so ta ấy lăng tớ lúc bần là chật miền pia nó ngọn miền này ngọn miền có nông cùng cuôn ấy nó nên là nó ớt đấy đời xa ấy đời xa vì ớt khơi thay chỉ xa chỉ bộ cù lúc khơi trăm thay chỉ thiết và bật tư vô tích tích tức slap tích tích tức slap tích tích tức lột bát rồi lúc mơ khơi xa lộ dưỡng nóng chạy đôi nó lừa xe piên mùi á chô lừa xe piên mùi hay xe piên nó vô tổ rô chú á khơi chẳng á, ai dưng khơi mà nư cho nó lơ sai biến đang vơ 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 thẹn có đúc vơ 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 thẹn có đúc vơ vơ thẹn đúc đang tôi khăng tôi chân nay lắm bệnh đấy mà nư không vơ rồi rồi đây sập ở chẳng á, thấy nhé, đang chẳng chẳng chỉ dục bò bọc nhóm sầm ao mà cha sầm nô nâng riên ông pi chặt khăng nâng chỉ chặt rồi còn chỉ dường hay đầm bay cho tôi vô rừng nâng chấp bác cứ riên là bị thòm nâng ai nhận miền mẹ riêng ấy ở school chất cho bà chuyên riêng là bị thòm đề hay có mơ nghe là bị thòm nên có mơ nghe thà ờ riêng đần tay chơi hai riêng xa mơ đâu bởi chạp chết nhưng mà nó mô tình liền á ai bà nhạp xinh khá nè bần ấy có mơ nghe bà nhà nhiên bà phục bột ấy sao mên mà nó tràn á có tràn lực là ơn thà ồ riêng bà để dặn ơn bần bà bà thế bà bà ta bà để bắt á chẳng tớ còn chậm vô ta rương bạn để bạt và đói bịa ta bạn để bạt nữa còn mình vô thả vậy để còn bạn để bạt nó còn ta chịu ụp bài mũi nó không ụp bài được tra ơn này ưu tiên hơn đôi ta bập tớ bạn để bạt bị phá sơn à còn thả nóng hay tua bạn để bạt thả nâng với còn ta chịu ụp bài mũi ta để còn từ thơ nó tổng quây từ ấy nó anh nâng việc chịu ụp bài mũi không ụp bài đó tra ơn chẳng nghe hay tu vi pa sơn na nó về men tu ông coi tu cho say vía cứ tu bản nhã để khơi cho má nơi niệm mà rút để tăng nơi không trải lệ không cả nạn nâng cả nạn na cả nạn tức ao từ khơi như rút mà thôi niệm mà thôi nó cao rồi lót tăng nơi không sập hiệp mình tiếng chỉ tục chỉ anatta cả nạn na cả lắm cả nạn nâng hay vi pa sơn na vi cả là bất tài càng coi sự kết bị nứt sập heo vẹn nâng còn tay chỉ ốp bài mũi không ốp bài đỏ tay trả ơn tiền chẳng nghe bên đời dân ở ban sặc sá dân vua tại vì thi nâng mũi máu dân thả nâng ngay nẹp bạn để bạn ô khinh kỵ đa cái coi thầm mà đá nâng mình bạn để bạn khinh chờ lom ấy chờ lom thành nẹp ọt coi nó cứ nẹp ọt bạn để bạn gặp thằng ông coi chỉ vì thi sạ mũi không bẩn đá vì thi sạ đen lại đo trả ơn vấn đề ca đại tập khơi nó sẽ phê viện thô tam sẽ cái đấy bật nó mình men tu ông coi nó nhẹ khơi tế bật tu chi ông coi hai việc khơi sẽ chạm thô cả đôi trong mình chấp tu bả nhá về nhẹ thôi ca đỏ đài đôi chi không bẻ kia thà muối và ông sầm đài thà nhớ và sạ sạ tăng chi về bộc quân na ru nơ mùi rồi chả làm ạ bà sang ưu tì dạp bà dạng vấn đề mình khơi nơi ca cạt lãng nâng ca rô lột tứ nây rút bà thô nâng nêm bà thô nâng ê ca hăng chi vi tăng xài dạo ca rút nấu xông bay tay mùi thang ấy rộp bọ nâng ná
បសតោឧទយបយ៉ាងរបស់អ្នកដែលឃើញការកើតរលត់ហ្នឹងប្រសើរជាងឃើញពាក្យព្រះអង្គប៉ុណ្ណឹងមកសួរថាតើស្អីជាតួឃើញនៅធัวកើតរលត់ហ្នឹងគឺតួវិបស្សនាហ្នឹងឯងតួវិបស្សនាហ្នឹងតួឈរតួដេកតួអង្គុយថាអត់ទេតួបញ្ញាចេតសិកហ្នឹងឯងប៉ុន្តែយើងអត់រៀនដល់យើងមកតាមតាគ្រូទៅមានបានតាមព្រះឲ្យពិតប្រាកដគ្រូនាំធ្វើអីធ្វើនឹងធ្វើអីធ្វើនឹងចឹងបានប្អូនម្នាក់សួរខ្ញុំថ្ងៃមិញហ្នឹងសួរពីរឿងបដិបត្តិអីហ្នឹងពិបាកវាពិតជាពិបាកមែនបដិបត្តិមិនរៀនហ្នឹងរបៀបចេះបើគាត់ពេតស្រាប់ខ្ញុំឆ្លើយចឹងសំឡេងខ្ញុំខ្ញុំឆ្លើយជាសំឡេង voice ទៅខ្ញុំថាពិបាកបន្តិចដែរអ្នកបដិបត្តិអត់រៀនហ្នឹងហើយវាមិនបានបដិបត្តិតាមពុទ្ធពិតប្រាកដទៅទៀតបដិបត្តិតាមគ្រូហ្នឹងណាមិនមែនអត់បានអានិសងទេវាបានអានិសងខ្លះដែរនឹងបងអូនឯងអ្នករៀនពេទ្យដឹងហើយមានពេលខ្លះទៅបយលអ្នកជំងឺឲ្យគាត់តាមដានសុខភាពអញ្ចេះអញ្ចោះពិបាកហ្នឹងហើយពួកគាត់មានបទពិសោធន៍របស់គាត់ជោគជ័យថងអីឈឺគាត់ទៅផ្សំថ្នាំលេបឈឺផ្សំថ្នាំលេបគាត់ខ្ជិលខ្ជិលបណិតខ្ជិលអីឈឺនេះឈឺនោះផ្សំថ្នាំលេបផ្សំថ្នាំលេបឲ្យគាត់តាមដានសុខភាពចេះចុះគាត់អត់ក្រាវែងឆ្ងាយវិញឆ្ងាយពេកខ្ញុំផ្សំតែថ្នាំនឹងលេបខ្ញុំជាឃើញណាហើយមនុស្សចឹងចឹងមកឲ្យ advice មកឲ្យដំបូន្មានរឿងថែសាសុខភាពពិបាកប៉ុន្តែដល់អ្នករៀនទៅបានដឹងថាអូសុខភាពនោះគួរថែចេះចេះចេះចេះគួរទៅពិនិត្យអីចេះចុះអីចឹងទៅបានវាយល់តម្លៃដល់វាយល់ខ្លះបានយល់តម្លៃដល់គាត់ជឿតែពីរឿងផ្សំថ្នាំខ្លួនឯងនោះឬក៏ផ្សំថ្នាំតាមគ្នាគាត់នោះអត់មានការណែនាំពីគ្រូពេទ្យមកសួរថាគាត់ថ្នាក់ផ្សំចឹងជាជាដែរតើមានពេលខ្លះជារបស់គាត់ចឹងដែរនោះហើយដល់គាត់ធ្លាប់ជាអីខ្លះដែរចឹងទៅបើពិបាកបញ្យលដូចបដិបត្តិគាត់បានស្ងប់គាត់បានអីខ្លះខ្លះចឹងមកគាត់នៅត្រឹមប៉ុណ្ណឹងទៅគាត់នៅធ្វើរឿងស្ងប់របស់គាត់ចឹងទៅគាត់មានចាំបាច់មករៀនធัวត្រាស់ដឹងណាទៀតអត់បើហ្នឹងចឹងទៅតាមបនិស័យបន្តទៅទៀតកសិករជាដែនសូមគោរពជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូបកស្រាយនៅគាថាមួយកន្លែងតែកន្លងមកលោកគ្រូបកស្រាយនៅជាសង្ឃមិនតន់ចប់ព្រោះខ្ញុំជក់ចិត្តនិងពិចារណានៅគាថានោះណាស់ហេនុបិណ្ឌូបមង្គរូបង្គវេទនាពុពពលោបមានៅមានទៅទៀតសូមលោកគ្រូមេត្តាជួយបកស្រាយម្ដងមួយឧបមាម្ដងមួយឲ្យចប់ដោយក្តីអនុគ្រោះផងបាទបាទអរគុណកសិករជាដែននឹងស្ដាប់យកចិត្តទុកដាក់ហើយបានមានសំណួរបែបហ្នឹងខ្ញុំអនុមោទនាមែនទែនគាថានឹងគឺព្រះអង្គប្រៀបធៀបខណ្ឌទាំង5យើងដឹងហើយពាក្យបញ្ញខណ្ឌបញ្ញខណ្ឌហ្នឹងហ្នឹងណាបញ្ញខណ្ឌគឺខណ្ឌ5នៅក្នុងជីវិតយើងហ្នឹងនៅក្នុងគម្ពីរបុគ្គលបញ្ញត្តិបុគ្គលបញ្ញត្តិហ្នឹងបើចែកដោយខណ្ឌកត្តាវតាខន្ធានឹងខន្ធបញ្ញតិបើចែកដោយខណ្ឌមានប្រមាណហើយព្រះអង្គឆ្លើយដោយព្រះអង្គឯងថាបញ្ចខន្ធារូបខន្ធោវេទនាខន្ធាសញ្ញាខន្ធាសង្ខារខន្ធោខន្ធាវិញ្ញាណខន្ធោមិនណាធោណាធាខ្ញុំច្រឡំនៅក្នុងជីវិតយើងនឹងរូបរាងកាយចិត្តវិញ្ញាណបើចែកជាខណ្ឌមាន5គឺរូបខណ្ឌវេទនាខណ្ឌសញ្ញាខណ្ឌសង្ខារខណ្ឌវិញ្ញាណខណ្ឌចឹងអ
ដែលនៅក្នុងគាថានេះព្រះអង្គក្នុងសម្ដែងក្នុងបសូតអមេញខ្ញុំលើកមិញព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងអភិធម្មក្នុងអភិធម្មនៅក្នុងបុគ្គលបញ្ញត្តិចែកជាខណ្ឌមាន5ហ្នឹងប៉ុន្តែដល់នៅក្នុងបសូតនេះជាគាថាព្រះអង្គអត់មានរាប់ថាអូខណ្ឌមានប៉ុន្មានអីទីទេគឺសម្ដែងសម្រាប់អ្នកយល់ថាខណ្ឌវាមានប្រមាណរួចហើយអញ្ចឹងហ្នឹងឯងគាថានឹងសម្ដែងប្រាប់អ្នកដែលយល់ថាខណ្ឌមានស្អីខ្លះរួចហើយព្រះអង្គគ្រាន់តែយកមកប្រៀបធៀបអញ្ចឹងប្រៀបធៀបរូបខណ្ឌភេនុបិណ្ឌូប្រមាណរូបੰងរូបੰងកន្លែងហ្នឹងគឺរូបខណ្ឌអញ្ចឹងມັນពាក្យបលីមានពេលខ្លះលោកមិនចាំបាច់ប្រើពាក្យដោះល្អថារូបខណ្ឌធោអញ្ចឹងទេនឹងវេទនាមានពេលខ្លះលោកប្រើពាក្យតែប៉ុណ្្នឹងឃើញទេវេទនាពពលោប្រមាមាយុបមញ្ញវិញ្ញាណទេសតាតេជពុណ្ណនាអមើភេនុបិណ្ឌូប្រមាណរូបੰងវេទនាពពលោប្រមាសញ្ញាមរីចិណាមរីចិមួយទៀតឃើញនៅពេលហ្នឹងអញ្ចឹងតែខ្ញុំលើអ្នកនិយាយធោខ្លះពេលហៅខណ្ឌ5ត្រឹមតែរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណប៉ុណ្្នឹងក៏គាត់ប្រកាន់ត្រឡប់តបតោងថានិយាយមិនត្រូវដែរកន្លែងហ្នឹងព្រះអង្គមានប្រើពាក្យរូបខណ្ឌវេទនាខណ្ឌឯប៉ុណ្្នឹងគេយល់គ្នាហើយឃើញនេះភេនុបិណ្ឌូប្រមាណរូបੰងជារូបੰងកន្លែងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចរូបੰងកន្លែងហ្នឹងគឺរូបខណ្ឌចឹងរូបੰងកន្លែងហ្នឹងគឺរូបខណ្ឌវេទនាពពលោប្រមារីឯវេទនាប្រៀបដូចជាដើមចេកវេទនាអាចនិយាយជាវេទនាចេតសិកក៏បានវេទនា3ក៏បានប៉ុន្តែកន្លែងនេះគេមិនសំដៅទៅដល់រឿងសោយអារម្មណ៍មិនសោយអារម្មណ៍អីទេគឺនិយាយពីខណ្ឌវេទនាហ្នឹងគឺវេទនាខណ្ឌបានជាប្រៀបធៀបអញ្ចឹងដើម្បីអីដើម្បីដកនៅឆន្ទរាគៈឥឡូវខ្ញុំប្រៀបម្ដងមួយម្ដងមួយឲ្យណាតាមម្ចាស់សំណួរដែលចង់បានរូបមានសេចក្តីប្រៀបធៀបនឹងដុំនៃពពុះទឹកដុំពពុះទឹកហ្នឹងជាឧទាហរណ៍ថាពេលទឹកហូរធ្លាក់ចុះខ្លាំងអញ្ចឹងទៅភ្លៀងខ្លាំងឬក៏ហូរចុះខ្លាំងទៅវាកជាពពុះហើយពពុះហ្នឹងវាដណ្ដែតនៅលើទឹករយៈពេលយូររាប់ម៉ោងក៏មានដែររាប់ថ្ងៃក៏មានដែរខ្ញុំចាំបានកាលពីផ្លូវកាត់បឹងទំពុនពពុះទឹកធំធំហោះមកកាត់ផ្លូវអូក្លិនដល់ហើយកាលនោះដូចពពកអញ្ចឹងហោះមកពេលខ្យល់វាគួចមកអញ្ចឹងឥឡូវដឹងនៅមានអត់ទេនៅទឹកវាហូរច្រោះយូរយូរវាប៉ោងខ្សុលអញ្ចឹងទៅហើយវានៅដែតលើទឹកអញ្ចឹងអាមិនបានព្រះអង្គប្រៀបធៀបថារូបរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងរូបខណ្ឌហ្នឹងប្រៀបដូចជាដុំនៃពពុះទឹកហ្នឹងក្នុងន័យថាមើលឃើញរូបរាងដូចមែនមែនអញ្ចឹងណាហ្នឹងប៉ះបានដូចមែនមែនដូចមុំទំប៉ុន្តែចង់មិនផុតមិនផុតវាមិនវាបែកពឹងអត់បានតែយើងខ្លួនឯងពឹងខ្លួនឯងពឹងរូបហ្នឹងពឹងអត់បានទេវាចាស់ទៅចាស់ទៅចាស់ទៅត្រូវឈឺត្រូវគ្រោះថ្នាក់ត្រូវចរាចរត្រូវស្អីស្អីបែកដូចពពុះទឹកហើយយើងទាំងអស់គ្នាដែលកើតមកដូចនៅក្នុងសង្សារវដ្តវដ្តដាក់នៃទុកហ្នឹងហើយលោកឧបមាថាយើងកំពុងតែហែលក្នុងទន្លេក្នុងសមុទ្រឬក៏បឹងដ៏ធំអញ្ចឹងទៅយើងអត់មានអីតោងទេហើយយើងឃើញពពុះទឹកហ្នឹងឃើញវាដណ្ដែតមកអញ្ចឹងទៅយើងទៅសវ៉ាចាប់វាសញ្ញាសវ៉ាចាប់វាដើម្បីបានជាទីពឹងឲ្យលោវារួចពីការលងទឹកហ្នឹងណាប៉ុន្តែសវ៉ាប៉ះទៅបែកសវ៉ាប៉ះទៅបែកប៉ះទៅបែកពឹងអត់បានមានរូបរាងសន្តានប៉ុន្តែពឹងអត់បានទេហើយព្រះអង្គប្រាប់ថាអ្នករូបរាងកាយយើងហ្នឹងដូចពពុះទឹកហ្នឹងអញ្ចឹងវាពឹងអត់បានទេតែខ្លួនវាហ្នឹងពឹងខ្លួនវាមិនបានផងពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃចាស់ទៅចាស់ទៅចាស់ទៅត្រុំទៅត្រុំត្រុំតិចបែកបាត់ហើយឃើញទេកុំឲ្យយើងវែងជាមួយនឹងអារូបរាងកាយហ្នឹងរូបរាងកាយយើងមាំទាំនឹងសេចក្តីខ្លាំងបបិនណាអញ្ចឹងបានជាភិក្ខុសង្ឃហ្នឹងក៏ព្រះអង្គមិនឲ្យឆាន់ដើម្បីឲ្យកើតបរិសមានអ្នកដូចអ្នកបដាលដូចអ្នកស្អីគ្មានទេអ្នកសេចក្តី body builder អីដែរអាយុខ្លីៗមកកណ្ដោះឃើញទេ
đâm mấy cùng ở dân sầu văng dùm môi đường rụp nâng cùng cùng chơi được cơ đó anh mình chư thế anh sốc cục hiệp là men thế đó ngay bay phong là ơi đặt cho mặt mà hầm spin như lâu ấy bay đôi và phụ tực nâng chân nở thế không rụp riêng được mỏm tôm ở đây đồ chân nâng tìm mùi nhé anh nâng bọn priệp anh em ở khơi môn mình chân ấy bàn priệp chỉ mùi nâng và phụ tực nâng vê tình ni cả tình lưu bà mà rì ở vê tình ni khăn nè đôi đàm chê hay đàm chê nâng đàm chê cầm mông đàm chê cầm mông á đàm chê cầm mông nâng cứ đàm chê vì mình toàn chinh thì dùng đàm về thông là o là mồm hái hay vì mình toàn chinh thì dùng với chẳng vì mình sợ tốt bọc với bây dân bỏ bây dân bỏ mà sợ tốt tới ốc châm châm cho lòng xâm tốt về tần niên ít đôi cổ pinh tức đầy phong lãng bụi bụi châm châm cho lòng xâm tốt chia sẻ về tần niên bốc bụi lô bà mà ngày nay thế bọn tại mình hiến cột xu khá nhầm bì bà bồ lấy kế thế sấy kế bà bồ lô bà bụ tần niên khá nhầm nâng bịa bà lấy thà bốc bụi lợ nè bubble ra bộ phu đôi khi này cái pin thân tộc dương đại khơi nhà hàng trăm trái của miền đấy hàng trăm trái cây mình thuê ở miền cho lăng chinh là bị ở miền oxygen đấy hay bộ phu bị lăng prui ăn trăm trái tụi tụi để kia đã tạm thể hay nữa rồi còn mình được hai tức mới không dùng một đấy khinh bộ phu tức được chinh nhá nắng dương hà cái pin tức anh prui từ lời chứ bộ phu hành đại từ lời mình tên từ rồi có nơi tam sọc sài ấy nơi pe để tự dừng bom tự bị châu sài cho nó đầy về bà hồng dừng tất cho về nó khẳng khăn ấy bị bong prui dừng đâm tự nâng cái pin tự nâng về bong lòng prui mà đo lớp bài mà đo lớp bài phui bà to khnề mà nhầm hay mình vui anh đang lươn này mấy bạn bong prui mới cái pin tự đã lươn chẳng học bị bộ tật ai nó yếu đại nó lơ tật nó mà ngày vì ngày nó nâng cơ miền này bị bài tầm nó tịnh nó tịnh nó tịnh bị pro rub đen cái bị ai nó yếu chân chạm nó tịnh nó tịnh bàn về bài rồi ta cái pin tật mới tao prut đi chơi đam tật những prut màu chẳng run màu nó ngả run màu bài nó hai cái pin tật về tình này feeling hay là feeling nâng feeling miền đôi chia sờ bay cả tốt rồi có thầm mà đa nữa khi việc phát bắt đầu khi này dạng lươn rõ hạt đấy mood á mood bao dương á feeling bao dương nữa nghe sờ bay có mặc nhà từ miền rương trâu chân nó có sợi nhà chân tư sợi sờ bay chân tư cả tốt nó có mua mong trai tốt mục phim tư cái nhé ta việc ở last long này maintain tới cứ thay việc tầm mặc nhẹ ấy còn tới đợt phải trái việc chạy mò và to tiền được cái pin tất chứng tam bất bật cái pin tất mới tập phơi ta phơi phần tái bảo vệ mình phải trái bảo vệ tiết nó tập phù chứng ở phần lớp lớn người ta phù mò hậu chứng đôi dương cao tục chứng á dương thắng tục đứng đôi ở luật chứng được nâu dư chứng là hậu đôi dương trom mình bán dương chân thành lập luôn đấy chẳng được thiệt bật khmien về tận địa nà khmien ca sau sọc sau tục na vừa tê vừa miên sạch thê là phép dư ban mà nâng tí thế ẩn miên này nâng này ẩn miên này vân tay đôi xa ca xùm qua khóc tê ban năm ở dân bìm tục ban dư là hốt đỏ sko mê rinh rây ấy chẳng tới tục có đau thà tục ấy tục mê bìm hốt đỏ bìm mỗi kê mỗi anh thế vân thế tất bọn thà về tình yêu phê lưu nạ sọc có đau tục có đau nữa vì ta mà prui tệ chẳng bán đồ dương sắc xa bồng bay rút và thiện nên mà thiện tới vô sự tập than vô một bạn để bạc nông chỉ vấn đó mà nó ắt cả tục trở này tục tử các cả tử rưỡng với cả hỏi nó sẽ to tiếp đó tiếp ở luôn đâu mượn được cả này phải nhé hãy bao từ sành nhà nâng mê rây chạy sành nhà
sảnh nhá, bịp đôi chim mà rầy chạy nâng prai thật ngay bản đà côn, sảnh nhá cứ ca chong chăm ấy xem xế nhá, nâng dân sẽ đạp lục bằng sô cô lấy tài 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 lư lục sâu đẳng nâng tam phần ở dân bị cha nà tê tiền men tên tớ nè được bị cha nà men tên cứ lục nè sâu nâng ấy thầu bị cha nà chuyên kể thôi nâng mẹ lục nè và bật thô ta bạn đại lục dùng một số để dân sẽ đạp phong bàn dân bị cha nà phong tư bạn đại nhận được bị cha nà men tên cứ lục xong cứ bị khọ sai mà nè đại lục vô tới phạt chi rồi còn vô tới bị cha nà thì ai dân có bàn men sầm nang sẽ đạp đài chẳng tới hay bà ai bị cha nà bàn chẳng mà hai có so được cao nó bị lục số những đài đó nè thì dân kịch từ rồi sẽ lấy xuống đây ấy sẽ nhọt cao bà nhà thế hay ọt cao bà nhà vì không nên sẽ lấy xuống đây ấy thế cao tầm bị cha được thể năng sảnh nhà khăn song khá xong dây được cho lòng đó là người này song khá mẹn sảnh nhà ấy nè một đoàn tiết rút rút bậc khăn nâng bịp đô chía bụt tức thông thông nâng hay về tình nề khăn bịp đô chía cổ bình tức để bọn lãng bụt bụt hay song khá ra khăn nâng song khá ra nhóm quên bọn chẳng trở ra sảnh nhà trở ra sảnh nhà ngày nay xem bạc lan khó phong ấy bạc quên bạc bạc trạp lờ xâm nàng ọt ọt bạc lịch phạ một vị ọt sâu sâu luôn là chia sẻ bạc này nhóm dây cho lòng là một đoàn tiết phần là mình liệt ngay bạc mà nếm đoàn tiết rút miên sức đây bạc thiệp nâng đồng này bộ phụ tức về tình yêu mình sẽ đầy bệnh thiệp nâng cực bình tức để phòng lăng bụi bụi bánh mình nâng hay sảnh nha bệnh thiệp nâng thang ngay bằng đá côn thơ ai mình khó thể sảnh nha cứ ca chọn chăm ấy xem xe nâng cứ bệnh đô chìa ngay bằng đá côn xâm rạp nẹ krong xâm rạp nẹ nâu tìp xá và hai chìa mình sâu dốt bệnh thà thang ngay bằng đá côn để thang ngay miền mê miền côn là mách vẫn thế à nâng sạch dương phá nâu tam chôn nập bọt rứa có wheel bạch ta chôn nập bọt đấy ta nam in wheel á ai bê thằng ngày cái đào mới dương mơ tàu phù mà khang tiết chân tứ bê để cái đào kháng à hạ bình thằng ngày rứa có bình thằng ngày rứa rồi lột dương mơ rất đôi rồi lột chân á việc bào lưỡng prích anh đang hạ ta thằng ngày bà đá côn rứa có bình thằng ngày nâng và ông thà sinh nhà nâng vì miền mấy phần miền đó chỉ thằng ngày và đã cố này ọt vấn đề ọt mình tên này dương chăm thầy dương chỉ ấy đó dương được nhầm chăm tại vì muốn nhầm chưa lục xong những này chăm chẳng vì miền thật chẳng này phần tay vì ở miền tiền để nên là lâu chăm thật luôn anh một sàn rồi chị ấy chẳng thấy thầm miền à ca chong chăm bạn đang miền tâm đồng miền tên tới vì ở miền này ưu tiên họ đây lũ miền đang luôn anh một sàn ở đâu nó lâu chìm chăm mật phẹt nê chìm mua nô tờ ca nào này nó thám miền ấy miền con thép đôi ọt miền miền đôi ọt miền đại bảo ông bệt tha sảnh nhà được bệt thằng ấy nó cứ là bảo miền đôi ọt miền chẳng mà riêng chân kinh dây chân dây thà bật đôi mình bật đôi bật nữa đây xa ấy đây xa là bảo nó miền mơ cái chữ ngãi miền tại đau tôi chết ọt miền này bình thường ngày nữa được gặp thường ngày và đã cố dùng mơ phía trường ngày tôi vừa có đào khăn dân tức trong mơ phía trường ngày tức khởi đào tôi chết ọt bị trường ngày khởi đào tôi chết ọt dân bàn miền bị khổ mở ổn lục riêng vô bậc cam mà tham xem xem phía xâm nạp bệnh xâm mạng xâm phút đấy lục vô tư vì chà nà nó không bệnh nóng ổn rộp chân em đào tay mình ai miền bẩn lư rưu cột hà miền phê bà đi chùm rán phơi chật bỏ lột bàn mình ai xùm rách ấy bàn chẳng tức lô cô kết thắng chồng thật lập tờ rô bỏ ông đầm bay riêng dô bì bỏ ông bằng thaym tiết khảy lô miền cả lư nà tiết đầm bay bàn bà thaym mó bà để bà tớ bị chạp rồi chẳng về được lột bà màu chẳng tức lột cung krom đam chơ xùm rã ấy lột mô tù chẳng ngài đầm mô tù chẳng ngài đức hơn khơi nhà bình thằng ấy nè khơi những tập về lục đào từ tiếp về ọt hoặc phù muối chính thức khơi bị chẳng ai chẳng tiệt ọt tiệt luôn cô cha nè mỏng cứ thứ cục giang không lục nấy miến đôi ọt mền à mền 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 bạt mền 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 bạt lục khơi thô từng lái để cạo hay là luật
cắt hay lột bật cắt hay lột bật ban chưa bật tọt than này bật cam mặt than ha tham ở đây chạy cam mặt than lột vừa vừa thằng ấy nữa thằng ấy bật đá cố nữa đầy miên hơi bật miên hơi bật miên hơi bật từ vịnh nữa nghe vô thằng ấy chỉ ở tỉa hó còn tay một khơi sập hiệu vẹt tưởng lai nó không luôn bỏ lộ nó thầm miên hơi bật đôi khi miên hơi bật đôi khi miên hơi bật đôi khi đời chân tới việc đó nó chan từ việc kiện nó không riêng cai nó không chật vì nhiên nó không ấy nó lúc tầng oh chốt bạc cắn bên nó sẽ là nó bị tiền nhiên cả lắng lúc xâm lại bè hòn bên nắng á đời đời lúc bị cha rồi nó mới đây chạy cam mặt hàn chân bàn thạc cam mặt hàn sai sập nó ngả năng về chưa cũng nót để kị đăng tu tư còn thấy mình miên tập phần nắng này sẽ có ai chia ở râm đây bà cam mặt hàn bàn đấy oi tay bình nhà cao ấy mà đây chạy cam mặt hàn miên rộp châu nó không cam than sai sập nè nâng vấn đề sầm khán mà nô miên tình nhá có ai vô ở năng mau chia ở rộm hai một chút bình chăng nơi rô bật thôn em thốt để cao rồi luận đi bàn đài nâng chân xỉnh nhà riêng chọn trăm thời dương miên trò bần nà miên lùi bần nà miên nì miên nô ấy việc con ta chỉ ca chọn trăm bần nâng nghe hay ta bây giờ lột tự bát đã có bát đai bị miên là bó năng mên tên tề chân bàn khá nhôm ở từ nursing home từ chụp cha cha cột lịch ó dementia đọc lịch ở tới côn số mấy ở trạm khi như bị bắt ở nhà nó bị bắt đâu tiền này nè tiếp tiếp anh đang hỏi tàu về đường xe nhá bằng khi dùng về mấy thứ miền ấy ở đây đây nè bắt ở nhà bắt slap thế bắt ở nhà nó mới chọc vào đói lên miền ấy ở linh đúng không hai đào tư tị buồn sang khá ra cả từ lưu bà mà cái này nè bạn trừ bình song kha là khăn nâng á, song kha tàng lai, song kha tàng lai nông tí nâng cứ mình vô song kha là thua tàng lai xin tí đề bà song kha là thua tàng lai khăn tàng bà nâng chứ song kha là thua tàng ọt nâng vấn đề lô bà biệt là song kha tàng lai nâng cứ song kha là khăn lại nâng song kha là khăn nâng cứ ban đó chê tờ sắc hà sập để xoal bì bê tình yêu sở nhà mình nâng riêng đô chê đàm chê cầm mồm đàm chê và nâng không thô sốt lùm bà đã cầm mồm mê anh đã có tha lô bị chạy thật đam chế những đam chế cầm mông thế đó ban giờ lô bị chạy thật đam chế cầm mông nó cứ đam chế đây mình toàn chinh stone với và đồ play á à, đong play thông với stone mà stone phi stone chế tại cái nào bị chinh stone máu bị miên à đồng môi tập phần năng rừng nó khẳng khăn ông chẳng lô áp riêng chìm môi năng đam chế để chinh play đấy cứ riêng đôi chế đam chế mấy bạn riêng năng đam chế cầm mông vì bố đam chê cầm mắm bởi dân hai sự tổ về mà chọn hai mà chọn tiệt mà chọn hai mà chọn tiệt mà chọn hai mà chọn tiệt á ruột khá lầm ọt miền ọt miền khá lầm này nothing nó bởi dân hai trên bị khá đôi chê sang khá là chê tật sạc tàng lai nâng miền phát xạ miền chê tật na ế cà cà ta chi bị tân tri rồi hô tơ ạc sao là chê tật sạc cả đôi sao bà nạ chê tật sạc cả đôi nâng á nó phải để dừng nhẹ mùi đặt bị khnề tới á cứ đôi chỉ sờ tốp chỉ cầm mồm nó cứ tham về ăn miếng khlâm ấy tê chân chlát mình chlát khlăng mình khlăng bậc cai mình bậc cai gì ở tê tận tê tao về ở hai trong bậc chọn là lấy sờ đôi khnề hai rồi khlâm nó không năng về ăn miền sờ rộp mao cầm ở dương vùng ven tập vận năng bây giờ cùng khnề prau của prau tới đam chế nó ngồi việt thảo ở việt cùng khnề máu bị prau cào chẳng tới này tại bờ hai chân máu cứ mà sờ tọp nó miền ấy đài miền khlầm để miền để đầm bay cầm ở dương miền ẩm nuốt riêng dương chlạt chuyển kê dương bậc cai chuyển kê ấy riêng ấy này ngay tham bất về miền khlầm ấy tê ở tê hơi trong cào huỳnh nhiên miền dịch đấy bị điệp thiệp nâng cao lại mấy gì nâng cao mấy gì vì nhiên miền dịch đấy bị điệp thiệp nâng cao mấy gì đôi chưa nó không rương đấy ọt miền ấy đồng ọ tâm tái tam ca đài vì nhiên việc đăng rương á hay việc bốc á việc bốc và chỗ này bị bốc rương ưu tiêu hóa đôi này nà xua vì rương vì thay đã việc đăng rương chẳng á tam plow pane chạy chẳng máu vì nhiên nâng viên mấy gì nè vì đôi chỉ khuôn miên khuôn vía sẽ mẹp đăng rương sọc cổ bây giờ nhé phần tam phần ọt tê khuôn vía có cao lột đài phần tay vì bình chú nâu sẵn đàn bằng to khá nê ở đăng tha chỉ rương ní chỉ rương nục ưu tế hoa tha khơn phai xoài mùi chân hạ đôi chỉ miên phai xoài chân á nè phần thiệt tất bình nhiên nâng vì miên process bảo vía tế hoa tha
vậy chẳng nãng còn là riêu thì tu sân nè cái kì cách bỏ chạy khẩu bình nhiên phơ còn là tu sân nè cách khơi tập bộ thì ở khơi xoài để bộ là bỏ xoài nâng ai lúc bạn bị thay chất bà to mà tiết đăng rương bộ chỗ kia cho lăng cung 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 ô xoài ô chẳng ngành ô chù đời xa bình nhiên dưỡng bình nhiên con mà dưa chẳng bạn dưỡng chanh bảo quyến nè đợt tay bảo dưỡng vì mình ai bảo mà chỉ vật mong này còn đây bình nhiên cái việc bảo dưỡng cứ bảo mà song xa rồi vật bảo mà chỉ vứt bảo mọi đăng luôn ưu tiên hò bảo dưỡng ở dưỡng sở văn nó không riêng ai mua chân tư nó không thẳng nạ cứ mua hơi có thẳng nạ bôn xa ấy chân ôi sở văn tự đào không nên mà chỉ vứt chân tư nên này ban là đăng bản anh ngọc bẩm ban đây anh mình sốc hốt đo tổ vay thẹt kia chua bậc cây tầm bay tầm đào sẽ nó đời sao vì nhiên nó bị bốp ở cao chỉ rường ở cao chỉ rộp bọn này chỉ ti pinh chất mân chỉ ti pinh chất tôi chỉ sọp tôi chưa sơ lành bình nà bình nấy đó tâm thiên tất miên bọc xây cua sọp bọc xây cua sơ lành mên tết với ọt tê hay vì nhiên bị thơ tu nửa ti là chẳng bị bốp rương này bị bốp rương nó hay mến đó vì nhiên bọc vật thật chứa này nè vì nhiên bọc đây bố cố cơ bên nâu tập bọc chẳng này còn ta ở đây bố cố chỉ vì sao phải đào hắn lộ lên chảnh bảo hắn đang bên đâu tập bao bên đâu tập cung bên tay lộ lên chảnh bảo rồi toàn là ha kỳ lạ không chặt bảo lộ đại dương chưa một thời chốn nên đâu tập chảnh bảo bình nhiên chẳng không có chảnh bảo bình nhiên này nhưng đại bậc ca thật trong chuyện này bình nhiên mà đòn này nâng chập và nâng hai nhưng Obama đang đang về tích của từ tha thị bài còn to từ tiết bươn khai mở rần chúng điệp xô lục rú trong bàn miên trong ngó trong xô lục rú tất tá bịa tha át ta hay át ta nào nè tha miên này tôi mình đấy nhầm thọp lư tại cha cha để dây tại nhầm mình vô chẳng xong mời lục rú chơi sờ trai trong ngó trong bàn phò bịa đang ở phòng tam rồi chia dây chờ đó chấm lược bộ vật riêng ra hàng đào mình tích hai đáy bán vẫn trả sầm đáy cái loại nâng thì miền hai đó miền thì khọ này mà on nâng lục miền phật đây cao bị nơi của hóa rồi máu cái chia ra sông phật đây tàu bút đây gọi ôi từ tại về từ nâng mình đăng luôn ai miền tây phù tê à tàu bồn nâng mình đăng ấy tàu về buộc bàn tay tức buộc nó vừa thông đâu tại vì khẩu này nó từ bốn đây nơi không sầm nạn bao tê và toàn băng cà tê và toàn khô chứ cái bật đanh chênh cái bật đanh ơi sắc tê và toàn khai khôi vọt khôi ra mày chứ mình tham mình sắc tê thì mình sắc mấy buộc vừa thông chẳng đâu mấy cá nên niềng thá na đã đắng càng bị buộc nó cho mà đạt phơi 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 đạt phong thông thông hưởng bùa bò uống ban cái nằm từ qua bạch sama samputta con chia điệp thà niềng năng miệng tây bùa mền một bùa hai bàn phật đại phật đàm miệng tây bùa tây cứ miệng tăng bìm toàn mau con là nằm bay ở biển miền chia lập biệt đọt sải càng nghĩa bọn mình từ an tề mà bọn từ an nên cái ai thà bọn pram na chia một phút nâng chia thật thà sùng của lùng bây giờ này chúng có đọc sài tam vị thi trầm tới ở dây vị sa kha ấy bỏ u bỏ ấy kịch ngày kịch khai tới còn đang ở dụ cao của nó miền tăng pin ở hoa còn nơi là hô tới cao máu rì chia riêng từ quát lư sầm lên côn nga giống của su đang rướng và vô cô nó từ dầm hùng tịch tới dụ phần chèm nó có xu rương của bọn luôn anh đó có sẵn nọ luôn anh có tốt bùa khỏi máu có dùm rách bè rà hòn bùa ở đập bì cho nắm tiết dùm rách bè rà hòn màu trong chùi mặt đai nâng hay mặt đai nó sống tốt mà bùm mà màn cho nắm nhầm cho ba lịch
và nó cả tập bốn nó tới chia phẩm phẩm phần cho nam rồi phẩm màn cho nam cái đó sẽ máu đôi tăng cao máu đập pi cho nam mà dụ đập pi cho nam mà chịu mà đai nó ngày đắng chấm chơi tập lịch đương ở dụ đương ấy nè à lư phẩm lịch cho ở dụ cho mình cha mày à mà đai nó nức côn là hột tần nơi mũi sẽ đánh của ban chu tụ bua lục tụ bạn để bắt tắc xa pro để bắt nơi gần lại chăng ấy của ban chu mà thằng ấy đang nâng tạ câu nó nguyên thơ ấy cao đấy về mũi lục tụ chu nó trọ mũi tụ bạn bạn nó là khơi lục của mà là cả sự bạn đó anh liêng chỉ việc họ này liêng chặt trim trôm tịch phong rốt tự áo lô câu nâng à rồi tôi bị tệ nâng chỉ bố đùa ấy lúc thói lúc ọt ọt áo đài nâng tam tại vì nấy ọt miên tốc ấy tôi bởi lúc nơ sinh nghiêm mà đài áo mình chỉ tốc ấy lúc tại lúc thói mọi áo ấy nếu nó cứ tiết thật đùa và nâng chỉ mơ câu nâng mà lợi anh ọt ọt lợi tiết cực tham bà anh tôi lơ nó chụp vẽ côn anh thế là miền rồi thô rồi ai ấy mình trâm ta mình lơ lúc tha tiết tháng nhôm có ra là phần năng của cắt chân bàn đây à chẳng tiết được tha nó bên bầm non ơi oh sừng không lơ lốc tao mò ngược lòng mình tự đạp tự đuôi luôn ấy không không khăng nè on chất khăng nè đào tự mình cực tử côn anh không nức rộp cho nên mà nấy cả mên biện ôi vừa xuống sẽ đậm thì anh đua lại à lơ mình lơ hết thao với anh thế bây giờ ấy tôi kết đặt côn bài mà nâng đánh cho nè khấn có bằng đánh đạch chật nâng vừa lên cho bẹ nhưng chúng ta dừng khinh tạp tô này chật khấn ấy thà thà khấn bà ba tại dương đại khứ nhà tô chật cho bẹ nâng vì chỉ tục vì họ đăng này nên có tờ lọc tờ rô cả lại sống tức sống ấy xa anh quý tất xa riêng xô rô bì chà ná rô thôi chứ tìm bằng luôn này nè nè đó côn thơ bắn năng bằng hồ thôi tìm bằng luôn này nhá chá bà man tờ đọc cho nằm không côn anh nảy na côn anh nảy na để dùng nó côn không chia sẻ cái đấy tục thôi nhé đó phê lên tớ ạ niên bì chà ná thắng côn đại dương không được ở tràn cho nam ti bẩm phật tung bay tập bìa em là em ti tuy cực miền miền bàn với giỏi bàn phong miền rừng nó chỉ hát phong tâm đai thôi và đã thất trâu hay nè miền từ khuôn ai thế chỉ ti bưng là bọc khuôn ai ắt ta hết ắt ta nào nia thảo khuôn ai ta chỉ ti bưng là bọc khuôn ai cao hệ nia thao và rào gì à nè đầu tiên na chỉ ti bưng rồi bỏ dương ban à tần na hệ sự tần tiền nè hạ bà bộc cố tu miên khôn anh ban lò hới nia thăng lẹ bà tệ tu lập hàng nâng ban nơi ti bưng đai kì rò ban đòi cầm rò ti bưng không tin đi ha miên này thang mình miên kê có ban đài vì mình chăm bạch tua tại miên kê tê mình miên kế có mình ấy đài còn đây khả năng này nế dân cùng chú rùl thầy ô à chẳng cho con cao máu mọi bưng mai ấu đặt cả đá ngay rồi cầm cài em bưng mai bưng ấu à nâng bọn ông bảo biết thật sửng cửa khả nìa mẹ đà vệ đà sửng cửa con sửng cửa mẹ đà vệ đà tôi thô của man à mẹ đa vị đa sủng cua côn đời thua của man anh đang kiệt sang cả hạ thua chỉ ca sủng cua kia từ bên từ mao phân tách ở ti păng ở miền lầm nâng pleasure chất nè không biên pì nà thua ở dương tê nhưng á ba cất mình trâu hơi chất mình ban ấp rum hơi tụ bay đây nó lơ vì lá có vẻ cao tục đài
miền ai nhầm khơi chà chà có miền côn buồn phèm mấy chăng tờ côn pi bay có bông ta mơ con nâng ai có tờ khăn à mùi đà mình mơ con nâng ai có đê khăn đê dung ơ à lâu về mình mà mơ anh ảnh chết ngọp hai có mình ban trê o chì mùi nâng côn đê có bông mơ con đê có tờ khăn à côn ọt màu nọ nhé anh nâng ai đê bởi khá tì bâng lùm nâng phở chết rồi bân là nó có nông kia thà ní á mình trăm bài nhầm dây nâng tiền tí bưng đọc bất bật quát đại bọn song trong dùm đài nâng cứ a ra hát tầm mẹ kể nhiên đại chỗ tới khơn cho bác nơi dị trạ thua rùm lọt bông nơi ba bật thua khúc gia ngân ông chỉ vật chất nâng dedicate all defilement nâng bế đá bà nhà nâng viện đáy văn lọc vì rì chùm rán tỏ đó thác nạ ở đây dùm mẹ nâng cắt bắt đánh nơi bụi nơi ác của sao tiền ọ chân tua bà nhà nô cứ trao tay chi bà nhà khuôn ai mình ai chay bà nhà là nạ đang bán nè tì bưng mên tên cả năng ạ nó bê đài lộp bàn xùm rạch mẹ phò là hỏi bàn chì bà rò hòn tay hỏi lúc nó ăn chất mùi lộp côn quạt tìa đấy nên nên mà đài nó ọt thế ọ cun ọ cun dài cài lê mên ọ cun bà chuộc bà chư bà sao cái nè mên tên á lúc khơi tô này ca chọp chùm bẹ nâng bật bọc cọt อาจจะเปะประมาณตะดอบឆ្នាំนั้นบ้านตะกาตกแม่นให้บ่มันลูกโกนเพื่ออุบายอย่างนั้นเด้อัญญาเอ้ยมันดังสรอกตึกในประมาณឆ្នាំទៀតเด้บ้านลูกโกนถ้าปานนั้นมาบ้านมีนเปิลដើម្បីមកពិចារណាធัวខ្លួនឯងទីបំផុតបានសម្រេចនៅគុណធម៌ព្រោះវាអត់មានខ្វល់ជំពាក់ជាមួយកូនទៀតខណៈហ្នឹងដល់ពេលដែលពណ៌ត្រូវនៅសច្ចៈធម៌ទៅក៏ អគុណលោកកូននឹងជាទីក្រៃលែងហើយក្តីស្រឡាញ់ដោយមេត្តានឹងផ្លៃពីមុនគឺស្រឡាញ់មេត្តាdeeply ជ្រៅហើយនឹងការដឹងគុណទៀតឃើញយើងចាស់ចាស់ទៅជាពិសេសនៅស្រុកណាស្រុកណីក៏ដោយច្រើនណាកំសត់កូនសម័យឥឡូវគេរវល់ច្រើនណាម៉ែម៉ែ ចាស់ទៅឡានចាស់ហើយត្រូវមានខ្លួនឯងជាទីពឹងហ្នឹងហើយចឹងបានអ្នកមីងម្នាក់គាត់ប្រកែកមានឧបាយឲ្យចាស់ចាស់គិតទៅពួកចាស់ចាស់ខ្លះគាត់ប្រកាន់ណាបាត់កូនយូរពេកចឹងទៅខឹង khơi con mau có trẻ phép tới con là vô cái ta con là vô ta ở đây có con khla nó chiên cho một hôm một tích một đã hồi mai mai một toàn ngơ bây giờ chẳng tức có đã nâu nâng sân ấy con ấy có từ thơ ca bên đó không thế đó thế về mau về một chút anh ấy phải nhập phải nhập là nâng của con là vô mấy cái lâu tới vô con về đi một toàn ấy cho อาการบรรทุมันถอยจัดខ្លួនយើងហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាមានសន្តិមានសេចក្តីស្ងប់ក្នុងចិត្តនឹងឯងគឺជាការសាងនៅលំនឹងផ្លូវចិត្តដែលថាមានខ្លួនឯងជាទីពឹងហ្នឹងហើយចាស់ចាស់នៅស្រុកបរទេសនេះទៀតចាស់ទៅភិកច្រើនទៅនៅនៅសិង្ហហូមឆាប់កើតឌីមេនស៊ែរោគភ្លេចភ្លាំងខ្លាំងដោយសារអីតន្ទឹងមើលតកូននឹងកូនងឹមងេមកអាណាតណាយឃើញវាអត់មានលំនឹងខ្លួនឯងជាទីពឹង ពេលគេឲ្យសពគ្រប់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយឆ្នាំសង្កូវមហូបអាហារគ្រេដេកងូតទឹកមួយថ្ងៃប្រមាណដងគេធ្វើសពគ្រប់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយតែបើចិត្តនឹងមិនបានអប់រំទេគ្មានទីពឹងផ្លូវចិត្តទេឆាប់ដោនឆាប់ឈឺឆាប់ខូចចិត្តនឹងចឹងចឹងការដែលមានខ្លួនឯងជាទីពឹងក្នុងទីនេះគឺត្រង់តែបុគ្គលមានចិត្តទូនមានល្អហើយដោយសតិបញ្ញា นั่นไงเจ๊ะรู้นึกเจ๊ะรำสายสิกได้ตกผลุจัดខ្លួនឯងมันเจ๊ะแต่ยั่วปัญหาយំមកក្តោបទុកក្នុងចិត្តរហូតដល់កើតជំងឺផ្លូវចិត្តដោះស្រាយមិនបានហ្នឹងហើយពេទ្យព្យាបាលបានតែមនុស្សចង់រស់ទេណាតែមនុស្សចង់ងាប់ព្យាបាលមិនបានទេគឺនៅលើតែខ្លួនឯងតដែលគេញ៉ាំ